ACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua uma o na fofola fala o le taulafonga. Wa ta o tofo i pangati o le tautianga. Wa mai a fo i ona tapui le langi sā. A walo tātou vāta pua ia ma le tapa o le langi. E ala le upu fola, upu faala e au, upu le ola e pei ona mana vaina e au na TOFI a le Atua. I le nei aso pa ia o le ali so se fata tapua ai. Malo le tapua ai, fa malo fo i le fola. O le asa sa e fale nei. So lua se folulua se te malua fes folu maleiva. O lea foi wa mataria le tātou POLOKALAME masani. Maota Samoa o VIIGA o le Atua se lauta si maleiva fa mo tu BACR. Tu sa watu i Bankstown i sini au se talia. Ma atolu male ko fa mo. Iwa fate si male tolu. Le au nanga o lo tautua ina le mamalo le Samoa i si o tātou TOFI o Samoa. Luas fulu fai tu lafi tu aso le vai aso. O lo whaatautaia le afionga i lea li ipule ia atanoa Crichton. Lili watu le malo tele o Amerika lau le tio ilunga o penga ta whailangi. O lo whaatautaia le fitalenga ia sangala whaete te manu mai California i Amerika. I tala fau tala i meo tupu. Taututupu a o VIVIIGA ma VIIGA o le Atua soifua e pei ona langi ina le tele o au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au Setalia. A wala au whaafonga mai Samoa. Ai mai se o lau MAIMOA mai le tātou wala ata lau YouTube channel, le Jennifer Foundation. E ofa lofa ma whata alofa atuai. Au na TOFI a le Atua, mana yo lātou whaletua i so se kālesia. Ma lorso i fua manuia, ma lo fo ili folau ilangi maa. Whata alofa fo ili malu Samoa uma. Na i tamā matina mātutua. Le au sina si o tātou ATUNU'U. Lo taputapua ia whaiva o Samoa i le aso ma le aso. La tō tāpua inga mamalu ai umanu ia ai whaiva matiu te olo ofeanga ia i le ATUNU'U. Ma lo le tāpua ai. Ma lo fo ile onsa i soifua matua olo ua iai o tau. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ia te o tau uma. Manuia fo i whaasaunga o LENEI AFIAFI. Whaatalo fo i le pa i o ainga. Mese le malu whaafale upolunga. Whale tua matausi. Le maualunga o Samoa uma o e olo alala mpapa au isini au Australia nei. O e FIAFIA avea le Maota Samoa VIIGA o le Atua ma la tau le tio whaafongafonga. Ma lo so i fua manuia. Ma lo fo ili onsai ma lo fo ili tapua i LENEI yaso. Whatalo whatu i tawhai fio LENEI kelope. Lau MAIMOA mai lunga o lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fea lava sa tawha LENEI kelope o lo e MAIMOA mai ai. E te FIAFIA e avea le ala ata nei mau POLOKALAME whaasolo i AFIAFI o asasata i tasi. Ma tau te whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ia te o tau uma. Manuia le tau au mauai tawhai fio LENEI lalolangi. Ia ona o sa ili ngā malo a wā ap manuia o ainga. Ai mai se o nuu mafio anga. Whaatalo whai si o tātou ATUNU'U whaapelepele o Samoa. O lo iai ainga uo mai e masani. Au whainga luenga TOFI a le Atua o whaafale tuluia i so se afi o anga i Samoa. Whaatalo whaatu ia te o tau uma malo lava ngā lue. Mai se fo i o le tapua inga na i tamā matina. O e Samoa i a sāle ngā su o le tae au malo lo manu malo mai ngā luenga whitali. Tala ina o le whina ngālo le Atua i taimoa mawai malo le onsa. Malo fo i tawata ia te o tau uma. Whatalo whai le au mamalu si o tātou malo malana masiofo. Le afionga i le palemia malona whaletua. Meise o minister le kapeneta mana i o lātou whaletua. Malo le tautua ATUNU'U. Malo fo i le whai o le whaiva. Whatalo whai pa i o ainga ma lātou tama o tama fo i ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtumua i tu au ma lātou ainga i le taima le va au fonti. Sua male vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole msale au mua male lau niu na sailua.
la fio whaatui le to whale ula la au nao matasi. Ma upo ia te oe le moti sa, whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo, ma lo le malanga manuia. Whaatalo whafoi i le afionga le tamaita i lo ia, le SSIG, la wafionga unasa yuni sa polu, ia mai se fo ina yo walo. Mai se le mawalungo le SSIG, Prestene taitasi, maftanga taitasi, Samoa, New Zealand, Amerika, mai se o Australia nei, ma lo lava fo i ngā lulua i le pitola au e pei ona tātou o ngā lulua i nei. O oe maltu la fono la wafionga le sao le suatele tu fele, ia mai se fo i la umasiofo ia sua Vivian, tu fele whaatalo whaatu i le nganga whaaloalo nei tu lao le AFIAFI, tātou POLOKALAME oe matiti sear, ma lo le soifua manuia i lau whatalenga multalo ma lau tausi, mai se pūlenga tātou titi sear la wafionga le au pepe, Christ, le sunga ia Christu ia, ma le mawalunga le pūlenga titi sear, whaatalo whaatu le nganga whaaloalo, ma lo le onsa, ma lo fo i le folauna manuia. Whaatalo fo i le tātou le tio i Samoa le kouwha mo, iwa whaatesi ma le tolu, ia ma lo le onsai, ma lo fo i le ngalue. Whaatalo whai nei tamā mātua, ma nei tina mātua, mai se fo i lātou o lo fia ngai pia tamā ma uso, ia mai se fo i o nai whanau pele, lo fia ngai pia ma ngase o le tino. Vea ia musika o nei ALALEO o se FIAFIA loto, a se vai malu, moli atu i o fina ngalo whaate ainisi ngā o le tino. Ia malo le ona sa, talo pia i le Atua, fo i mai malo si a te o tau. Ia vea i nei musika o se FIAFIA ia se vai malu e moli atu o tau fina ngalo nei tū lao le FIAFI, pe awhai o tau whaafonga mai. Mai se lava i nei tamama atua le sunga le uso ali, le sunga ia tu la epa whai ai malfaltua ia maunga mu, fionga le alo sina ia futi alo malfaltua ia Ana Rosa whaamusu whaleono, sunga ia pupui mai malfaltua ia taulupe, afa masanga tafinga malfaltua ia ola itai, talainga ia ai maloni ko lauro pati maletausi, alisa haka ia fualo peni malfaltua ia yuni, mai se le mawalunga o Samoa malava o e o lo mafuta mai, fionga ia tanga loa malfaltua ia lei mafuta mai Samoa, se mi masera nantun soi tamali i tau whaoa, ai ono whapea fo i tau sala ia fua mata ai sua, whaata lo whaatu mo o tau umalava, nisi fo i o paanga masani wale maua fo i suafa, ia whaata lo whaatu le nganga whaaloalo, ma lo lava le soifua manuia. Ia o lea fo i wa amatalia le tātou POLOKALAME masani, o la tau au waa e tau tuaina lo fita mafuta mai, le fionga le tapa au whaasina ia tole a foa lua moa, tole a foa le lua, mai fasto o tai ma vaipuna whapea fo i le tātou insinia numeratasi a maiko tole a foa, ma lo unei tangata, ai o ATUNU'U ilinga noa li tia sawa inaya, mai sala i lua savai, solo, lufi, fale apuna ma moa. Whaatalo whaatua ili nei tū rao le AFIAFI lau fionga le tapa au whaasina tole a foa, ma lo soifua manuia, ma lo fo lau. Ia, ma lo fo whaatalo whaatu le nganga, mawalunga i le swafa i sukariso, swafa man ma lo whaao leo tātou e kalesia o au lo langi atua linga noa, ma lo le ue whaapai mai whaatalo whai ma malu le ATUNU'U e mata mai i tātou au whainga ruta TOFI o le ATUNU'U, so se fata fai taulanga me se veu pa ia foi le tumu so tātou ATUNU'U le ama malo le tātou malo me se tātou whainga malo. O le anganga maulunga o leo tātou e maua mai TAIMI tātou te whaasoa e foi lunga le ea i tātou matau maasani. Tai tonu foi o leo foi o tātou tu atu le loto le tātou ngaluenga linga noa. Le nganga lea mātou te whaafilo atu foi le paia maulunga le tātou malo soifua, malo whalangi manuia, ia whaatalo whatu. Aloa ia e laua whionga le pero lo sunga foi ai ATUNU'U ilinga noa, malo soifua malangi manuia. Ia, tau whai whaatalo whai le anga lei ma le alofa o le Atua, wape ana le se anoa lava le anga lei leo le ali, tātou te le mauan nei AFIAFI matango fie telefo, i o le sano na whane ia sa, se te. Ia, o le sane ilo na wha, a o molo ia sa nei, ia whapea foi leo tala to tele o tangata. Ia, umba foi le masina. Iyo e.
mamatalia le Samoa ia wai me lo sana fa mantunga ia le Samoa ia le sangaka o le Samoa so se mela vetupu e o le sa papende ia sa ia te na feito na ia ekalesia mo fai la to fontanga ia o me foi mta masani le tato au dia mai mo le saunanga lo finga no ia te tonu ia le la tato stato pesi ta te lo la ta façon ta POLOKALAME ni ta te mo Samoa pe ta te mo Amerika malo ia talu ai fo e si la fia to le afoa o le tato si tato malo Samoa i fa le tonua ia lunga o penga te failangi te lo TAIMI pe tau tuai vo i le alo tato satellite i Samoa i le pe tato ina ingale kia kuale i umia ai on mai rofa mai le sko inga taluai la ona fa le tonu na fa pena pe mana ya la pe a uma lo tato peselea e mo moli atu ia lo fa anga mo ilato uma pa anga tato ALALEO ne ia liwa tu ai lole i le malo tele o Amerika fa mo American ne yaso ia ona tato to so ta ia tu ai lole i Samoa i le afionga fo i atanoa ia ma le lato vaenga telefone ia le la tato pesile mo le toilo faanga ia sia usole ia tamon pepe sopo i melpone ia fa pe foi li ka sengi le ia e swafa ia la loto ia tu fa swafa foi ia senga fulava la loto sa ia pe foi se wol mato compagnia TNT ia famonia machon faletu ia kelela ia mechena ia nga malava i melpone me se foi tato i Alaska elo pena na MAIMOA mamau mai i lunga tato POLOKALAME ia de lo ia nei me tu ai on tato fa so nei POLOKALAME ia la mo tato peselea ona tato le tato foi Amerika ia po sauni mai ia sangala male tato au fa fonga mai o Amerika i California mai foi mai Amerika ia o tato POLOKALAME matiti sal pe ona masani ai umal POLOKALAME matiti sal o le tato motunga afa tala tau wha pei ona masani ai se ia o lava ina whau. Peselea mo o tau malava o e o lo mafuta mai se lava le malo le atunu o lo fia ngai pia mga senga saltino.
Whaafonga mai I le musika mahatangofia o le ekalesia e whakasā mai apolima I pei ona o tō whaafonga mai ai. Ia o whaafiafia atu ia wala o whaafonga mai Samoa. Taruai o lo o whaalia tonu tātou fisota inga ma Amerika. Ia o lea o le a tātou alu atu I le tātou whaasirisilanga. Ia lo iai tātou whaasirisilanga I tea o le tusi wala aulia. Whaamoe si ekalesia mai I paia. Whaafonga mai ia o le a taumawhai atu e lau atu tātou tusi lea. Ai mātou tele ia saina le tai mau tufia le vai na mo iai le tu ia atua na I MOLINU'u manu au sala. E mua lava o na mātou lafo le fulu le ava I utu malama. Matongi fo ile maa le loto na ile I tu tolu o sa nganga mawhale ono le atinganga. Ma o mātou whaapoi whaalofisao tupu na ile malai o le vavau. Le angai whaingata upa ia mamalu o upa ia mamalu sua sau ngata ua maea ona TOFI. Wa sina nei le ngalo ma ua ite whanua lalo. Wa whaatili foe mo le ae a wale ngaluenga o le fausia ina o le malumalu katoliko o sangato Petelo ma sangato ya Paulo I paia I savai. Wa leo iti le paia tulou. Ua a vai fo ima ua le tuale e kalesia. Ua mātou savali ai le alo le mativa. Ma whaatangi sia sa o tau fesosoani. Mo se sele ni a wale tau wha mai aina o le ngaluenga. E ala I le mātou pōsiva o le a whaia I le asolua se fulu ono. Le asolua se fulu ono o ke topa o le tausanga LENEI. I le itu lai awhaleiva I Kapramata Community Service Center Hall. Kona o Railway Parade and McPerney Road I Kapramata. O lea mātou te wala au wha alo atu I le paia mawalunga ma le mamalu o Samoa. Ai meise o alo matama whanau o LENEI nu o paia o lo alalam papa ao I le a aiosini. Ina I AFIAFI o mai, susu mai, maliu mai matala mai ao. Tātou aleanga maumufono talatala whaatasi. A wale whaamoe o le ekalesia. Mātou te talia ina ma le anganga whaafitai so se foai o le a e maa au ma masu iai. Ia tō mai le langi whaamanuianga o lo o tau anga lelei. Ma ia momoli iai le soifua ma le ola I le aso tūpo ina. E ala I le tausinga ma le puipuinga malu o le tātou tapa au sili o I le langi. Whaafetai, sainia le sunga le whaafeangainga Reverend Talatonu sulu ape Talatonu. Ai maisele e kalesia katoliko I paia I savai. Ia, o le whaasisileanga nā maisi e kalesia lea katoliko paia, pei ona o tau whaafonga mai ai. Ia lato umalava e soifua mai paia, pepa whanau paia, tusi folau mai paia. Ia, ai meise fo I lato uma o e mau paolo, I le nuu paia o paia. Ia meise uo mai masani le mawalungo o Samoa uma. Ia wane ingalo le whaatala ula mai si kalesia. I le afo le itulai afo le iwa, I le aso lua se fulu ono o le masino o ke topa I le tausanga nei lava. Ia lato wha moe o lato tusinga ingoa po lato pōsiva e fia whaia I le naso. Wa le wha mai aina, ia masau sosoani I le tau wha mai aina o le lato ngaluenga e pei ona ngalulu e aile sunga I le whawhengainga. Ia ai meise le mawalunga o le nu o paia. Whatalo whatu ai fo ima I le a ae le lua, ma alo so I fua manuia whaafitai tusi mai. Ai mai se fo I o oli tala mai vao, ma alo lava so I fua I le fionga. Ia whaafitai fo I le tusi mai al pese lea. E momoli e toa ia lo whaanga mo le sunga I whaafengainga lo mafuta mai Samoa. Ma le paia o le kalesia katoliko I paia. Mes fo I le fionga o paia atoa. Ia mai se fo I o paia uma o e o lo lalam papa au I sini nei. O le pesele a mo oto. Ia o lo tam fai mai tato insinia. Ia tau su e mai pese mana. Ia le ale kalesia katoliko le o paia. Ia o le pese la le. Ole
Lea ua tulai mai tatou taimi lea ua toe 2:43 minuti na tale le tulai fitu. Ane taimi inga no o le wailunga lenga ia le tatou sui mai le nu o paia. Manai. Le fta matu la to pese lea. Pese lea se la to fai pese. Ai le o le wo mana fa sta lawa. Ai manai foi se isa no pe fit lai mai foi. Il tatou sui il tatou e kalisi paia. Fa ma tili le tulanga o ye tatou ngalwenga teminei. Ia ne tu la fa talo fa tu la uftalenga a fa ese. Ia. Ka kele la foi ko fa la fionga ka pa singa. Ia maro soi fu mo le wa tatou lunga nele lenga I lunga I au se taria fa pe foi lunga le YouTube channel Jennifer Foundation mar tatou Co FM 94.3 I Samoa. Le tulanga wa manamia e fia whanonga foi le mamaru le tunu o leo a loma tau whainga malanga mai I le asoluasu malua whatonu tau whamoe I le asoluasu pu maleonu. Le se tulanga wa iei le tatou ngarwenga nei temi a whaese le tatou wharsa? Ia. Mara la foi de ko fa la fionga ka pa singa. Ia me foi fa fela ia ku fa fonga mai ale. A wos ka ulanga ko fia ngai. Na foi mo na ku mau. Ia ba pe foi fa fonga mai ale. Au fa nga ruenga nga lulu ele ku lo la ko fuinga ko vingi ngai ku le lo lang. Ia mai sai foi yo. Isi alum fa ngau ia mai foi ni siore. Le ku malo ma le fioanga ia ola ko maua mai fo I fa feilo inga ko failo fionga ma se maku ku la loku ia ala se maku kalkal ngaku o siringia la fionga ku sai ma se la sanga mar ko manga nga wenga o lewa umanga avele vivi ia ola skofi nga avele vivi ia lenga fa mai ai ila walaili ia o le lawa mai a o nga whaakingo wa kaoliko ia msalo koe o le fuafuanga le o lo whaakali nge iai koe o le apa le o whaakali ia mo le ngā solonga le ngā luenga ia o nga whapenga foi le o nga fuafua ngisi o vaenga a ngā I le whakao kongo le ngā luenga le kufunga ia wa lele I whakaungu inga le whao mainga o whale longo kasi ngā vaenga o lo ka oko ingei le ka kianga ngā luenga a msalo lo loma vas fo ia e fanga solo ai po puanga ko manga ia al ko fan ko faio mal fa ai san malama ia waranga solongo nga venga pi or karia kule mal fa alo so mal siri ia la tionga ia marol fetalai o leo to e manatua o le se temi muli sa ia tatou farisa tuai le sa ia po le mantua ia wa faisna level farisa le pe ma e fi nei tau sanga taluna ia farisa le a faise ole umil kole or persale nga kunye kusawa coach fulua I coach fulkausa coach nga kalunga nga kula mai longa malosi ia markami fo sia I kre ka ngur kami nga kuai lalu uso le coach fulkausa nga nga ia ngai longa makua nga Nongo winga na pe amale le wakasi kupulanga wa ke aku vai kai fasu ka sangam fai ka kupulanga lo winga la o le wa umaku le farsa tuai I la totu pulanga le tu la I mai foi le totu pulanga I la uftalenga pa ese le pa ia maulunga lava le ia ava foi ia le ainga sapesta ia me se foi ia mau sau tele male ma upu ia te ole atu tui savai o te tali tonu o le wa tau tamu fai se mea e tau e foi totu pulanga E mawhai ana e whitalai wha matili mai le au tū o tō whainga malanga a pēse a wāwhuri whaafunga malam lama tō tātou sini au se tālia? Ia, malo la fo I taunga o ke msalo le puafuanga o le whainga malanga o loma ngei. Ia msalo le aso rufulu lua o ki topa le o fuafuinga I alfa moe. Ia whai e kusai marti ngalo le ri. Pei o fuafuanga nga o le ufa ka oka I alfa moe. O le aso luas fululua o ki topa. Ia o le aso nga o le afuafua ko alfa inga malanga. Ia, Pei o le kūbea pe o nga maku kalkalaku. I le kaimilea ai o le faa moe. Pei a nga faa kala ula le ngai kūre lalolangi alai. I fuafuanga faa moe nga le kalesia. Ia walima vai le kalesia. O le alala le o apa kuai.
mo aku ngui fafo te on koa fiai ma ko onga ole nganga ia wo fia mau se so onga le lima vai ia onga ole nganga foi lea e mangaku nge yalu walu kulinga venga ei o se fuanga la nga wo koe ula i mai sunga fa fia ngainga mal pa io le kalesia inga ia kau apa ku ko faila o fionga moli na foi kore lang inga ia mawai singa so ia mo fa mo le kalesia mo le fa nga solonga ia le fo sia le mongo le kua pe le nganga le ko le po tu sai po male siningia ia ele malava fisili atu i tūlanga ia whena mamna mai o le tātou e kalesia li pai ai to tono le pole anga po se mtanga renga o le ale taungo tātou ina le tātou wharisapo tātou whawhalwhapo wharitolu whamole a whaise ole o farsangi o pai o ko kongo mkanga renga sa le la yele la ngai ku sa fa yan mkanga renga o sa foku pangoli sa singa pai ia ai ole ka kianga yon tanga renga on mkanga renga sa foku a o ngala la ye kalesia ye kot e ole nganga ma falo I lera na fisili o tūlanga lea o le mela o i nei tonu ia mātou sini Australia pe i ua o whapena i le ATUNU'U TAIMI nei a whai ni fufuanga whakakoriko ia wa whapenan whatalololo mai ai i le paia mo le malu o tangata lotu kakoriko i lea lao te vea tupi e whānu ui e tu toru nu ui e tu whaatasi tonu o le tanga renga le safo tūlanga winga la ia awal pole fina ngalo a le sunga whawhenga e mese fo le kalesia a minga a whapea e toru la whaia toru la i lalo le mtanga renga safotu i lo tu ato te le lavo a ingo o tau le tato wharisane e fso swani mo le whamoe moe ia le sidi o lewa tau di maina le whionga tau sala le tato tusi walaulia whapena o na funga atu pe i vai aso e longo pio li e ina le mamalu o sio tato la whanga i paia o ia ona paia mona sa la leo o te le iai a tal tono fo ia na faese ia eleo misi de va ai le tua por si sila fo tato tama le langi ia tulanga umolo fa fo ina le tato ngalvenga i paia ia netula ia le atu le fionga le noa i si temio luma fa sala wa tu pea ia maua mai so se vaenga lava i tu fia nela langi ia on fa pena fuina viviiga fo i tatou no e mesi fo o nei o le wa fa atali atu le e kalesia kakoliko o le ale Rudy Hill Catholic Church nei i pinari sini ia mo le tapenga o mo de tatou fa moe la nganga maulunga ia teleni nganga ia mesi fo ia paanga ia mese wo mai masani ia paolo mangafa e malu tatou nu ia fa penana a wai mene yaso ia te fa manatu mai le aso le tu fa moe a faese alo kaya o le aso luas pulu lua o ki topa le wa fuai e la koele malanga le aso luas pulu o le pe o ka ua mai ala o fionga o le aso le fa tingo e fa moe ia ke mga ko le wala kongu nga ua fa ia o fuai ia se ba no ka ua nga ia sulu pulu lua e malanga koele ka sia ai o le nganga se o mori aku se fa kala ula o le fa moe ia ele nga o kama fa nga wala fianga o le nganga mal fa moe o le fa kala ula ia o le poma ro sa mo ko o ia se fa fonga ma mai se kala moa ba ko pa ia o le nganga le nga o ai ka kalo aku le alo familia pa mo e ka sia ka ka pripolong le paia ia mo fa mo pe o fausia ile mo le ko ka como foi o le lima pa kasi ia le mama foi ia se abenga pe aku sai por la ku fa nganga pe o ma ku fa ilo aku o le nganga ia e fa pe ngal fa mo ia pe o nga solo ia ma le nganga ma lalo mo ia o longa pe o ia ma fa ia apai po english vai no pa ua ku le ma ku kalkalango ia fa pe nga
ai fai mauna mai se ko kele ka tanga ku ni ba ngor pu fa maru wa ku pa pai pai mo nga ka se la ngonga pai roa ai o le mako kali kongunga mo o fia fai ka ulanga fa kasi ta ko mo le fawingo le mongo le kua ele nga o se ka le sia ka koliko o lo fa piko au nga fa ia sa mako leo o ia se o fa fonga mai ia e kau mai nei i paia ia la ko la ngonga fa kasi maka ko ku fa kasia o le fausia ingo le mongo le kua o ka ko fai nga ka ulanga fa kasi nga pe a fai e ku sai malau ko fa fonga anga ia pe nga mako fa kala ula ko fa mo ko fa mai le kua Maria. Wa le ia se ko le se ilo. Ola fo se manga ko le se mo nga. Ia fai va vale me uma. Ke va nga wa ka ku wo fa kasi maleri. On fai le on ka ula manguia fa mo pe a fai mo ia so ipua. Mo so ma ko wo lo fo nga fa mo nga. E on fo ko lo kan fa nyei. Kan fa ya ko mo mia la vale kalesia. Ia le malanga ko sunga ya karikongu e o pa kasi male e kale sia pe aka ngu mal fa mo fa ia le puanga ia pe o kalkal ngo ku le ko fa lo fionga ku sai mara ngo pe ngo maua ia lele ia fitala mai a faz le yo le ko se ko ku sa ngo kasi la fionga ya ngo se e fa fonga fo se male le ko fa la fionga ya ngo ia fo ko fa wa ya sa ngua mai le pa ia maulunga leng sa pesta nonu ya karo fa le fiong ya fatala fatu la fiong ngongu ya le wa maulo va noai taun fa pa mai lo su fonga matango fie fa fonga angal mamanu le tunu atonu telin ta fale mo mai lo su fonga ina tu atu le va no ya ka kai mo le ngo ya mga ku le wa uma nga Pomori ya kwa fa ese pa ia mamalu Samoa lo afio ngai ku keropi o ikulanga pa ia mkulanga mamalu aba ifoi ma ko ki fa pe aku ainga makama kama mainga wa ainga ka fa ifa wa ainga ia oranga ka kunga nga pa ia nga mamalu ora upunga o la ukula ko ma la ufo lo afio singi auskaria ia a foi ma ko ki o ia te ma ko ki re o ia e ku mauere avea Maria ai o se fa ko kala ti o nga skalai fa ese ia o le kalkalanga la fo i o le nga luenga o fa ngei e o nga so ka ia ku ai se fa kala ula nge kare sia vai la le o le sama ko leo o ia ala makiva la le o sama ko kan yaku pa ia mamalu Samoa lo poko ising i o ngai ku kaulang ia le ala leo le whainga malanga o lo whongei na ua wakwe a wha ese lau o aso mai masinga i anga luenga o lo solonga le lei pea le whawinga ngā luenga ko whaam kua whaiwa ma wha inga sal malama ma ngui fo i le kapua inga sungar kofi ia mese la whionga ia pakele ia kai kongur ka ofi whaafkai fo i lau whionga mo le kio fa sala lau wala ko so ma ko leo I kama fa ngau ngai ngu paia yo nga kulanga fa rupe yo nga maua ya me se foi ya dai o ma ko ainga o papa au inga ngai fa ngau yo uso mo ko fa singi ya o ngongu ngai a ko alo lo fa ya ka ko ya ile so fa mo le alava sa uma ala kon ya por kala ma sangiai ia siri na manguia le nga ke foa ia pe o ma ko ki karia pa manguia le akua le pa mo o lo mangei aranga luenga ia o so longa le ia ko lo silsila mai ia o fionga ile ava kundunga le sunga ya kariko ia lo so longa le me uma ia pe se ma ko kara le fa popo skrai fu fa esi karsia le so I fu mo le ola no mo ia ka ngu fa mo moenga ia se ma ko kara le ko la fo popo skrai fa fonga fa esi ia malo sango I lau fionga nonu o ke karikongu ia o le wa fa popo mai fa lau ke le fo I awale fitalainga I le tatou atula fale o fa penano pui pui ta te kalesia mambai se
whanamanga fo i tātou ngā renga, ele umar tātou tātou noa, se yo lewa lea so wha moe moe, tu mai atou whātou tuanga, ia whapena o tātou lo tio, o lo ho i Amerika, ho i Samoa, na whaina i Samoa, ho i New Zealand, ia lo whaafunga mai le mamalu o tātou nu o paia, o le nu o paia, tua tele i o tātou nu i paia, ia o te tali tonu, a tātou tali noa ma tātou noa, ia e lo whapena anu whangu atu pe i tama whanau o le nu o paia, ia tātou whamoemoe o le a whaatino ina le a solusu nuonu. A nei teimi, ia, mo le tfoi whaafitai le pokalame, i le tamo whai mai o tātou tui ina i Samoa, i le o fionga ngongu, whapea whaitalenga i a whaese, mo le sunga whawhenga inga, ia le leia tātou tala noa live, whapena ona whaamausa li ai, i le sauniuni mai o tātou nuu, i le aso o tau poina. A nei teimi, ia whātou whātu i lau a fionga, whapea whaitalenga i a whaese, ia whapea whaitasunga whawhenga inga, ia tali tonu, mese tātou e kalesia atoa i kakoliko i paia. A nei teimi, ia, ai fia whātou whāmai o wompa amna i ainga, ia le molo vanoa, a le ila tātou whamawai. Ia. Ia ki karikongu a whaafonga fo ia Samoa a inga uso mo ko whaafili, i se mako whaakankangi aku, ia ngai tō ia leo e saungoa e, se mako karawhaipopo. Ia, whange ia e lea kua, malu o ngā awalofa, i mwhai o ngā moa se whai ngā marolonga le lei ngai pō, whafkai fo i le, di ki o whaasalau a maua lea wangoa mako ke pakoiso mako leo, ia arofangia lea kua ia, kulu il fa mo o le nge ka le sia ia ka hu mo ia ia se ma ko kala le ma le ngang fa lo ia le le fa so foia ia so foia to fa minute ona tale o le itu life itu to fa fonga mai le fa tala ula mai ia mai se foio saunoanga mai i nei ta mama tu le ka le sia katoliko i paia o lo fia ngai ma le fa tino ina nga luenga e pe o nga ngalu na moa pesele ole atai na to mo le toia lo faanga ia mo le fa fonga mai foi o le malo le ATUNU'U ia mes foi le fa taiatu ia tiolo apu mafuta mai i au kilani fa tai lava le sosoni mai fa tai foi fa la e au mai ia e ala mai tus mai postela mo oto uma mo le toia lo faanga ia te oto uma lava o lo mafuta mai liliu mai o le tatou POLOKALAME ma le titi sea.
tasid minute ona tale o le itu lai fitu na tau whaafonga mai si ufonga matangofie ale au whaipese e ka alesia katoliko mai si ufanga I whale la tai pe ona o tau whaafonga mai ai o la tau si ufonga matangofie. Taluai ona o le wa mafuta mai tato kampani maalosi ale DTCR le whetalainga le fonga mua le vai maunga le tau whaamultalo al whetalainga fo I awa elua o le talainga le ava mua au le auta mtau o tato pulenga o titisa wa alfa ala wiloaina o kampani sini au se talia ia meise o ATUNU'U e mamao o lo o ati ai le au nanga tato POLOKALAME nei fatalo fatua I le anganga faaloalo lau fetalainga multalo malo le soifua manuia malo fo ile onsai malo le tawata ile neia so le ali multalo. Ia pataro fatu I lau fionga le tausala, ia po lau sunga foi, ai ATUNU'U, ia ve foli nei avano mātou te whatalo whatuai I le fionga le tapawasina, I le fionga ato le foa, le paia lava le tātou ofisa a whasara lauto no sini Australia, a ve ia le nei avanoa, whailo le whai masui o le tātou pulenga, me tātou kompani o le titi sao, ia mātou te whatalo whatufoi, mulu o vase lua, te tonu lava le nei aso, le o tu te manu le tātou wholongo mau foi le nei avano whaaro, e whai au tātou whaasoa, ia mese foi nisi o whala wilo e long pui ali e le mamalo le tātou tunu, te tonu la, o le o tu sangi le vai e pi upu whai la insa sa mani, a vea le nei avano mātou whaatalo whantuai, le pe ia o le au whai ngaluanga te TOFI le tua, o lo whaafale turuia, whaafale le malu, te whata whai taulanga, ia ta tonu foi o le nei aso le o mai ana to le niu le tua oi faltaro fatu pa io Samoa o tulang falu ke masani ele pe lava ele ainga mo la tu tama foi mo la tu ainga tu songa pulem tu mo tu ama la tu ainga le taima le wa ko tifa pe foi ia ta tu mo tu sai a sua ma le fanua o ma tu lang salum se le mo ma le mi sai lo fa pe foi ia le mo sa ia wa tu to ma li fan tu o pulava le tama no tele malolta watai I lau fionga, ma lo fo I le folau, ia o leo tātou mau le nea no whaasoa I lunga lea. Malanga whaaloalo, so le foa ma ai o inu? Ia, tātou tau whai whaamalo lava, I lau whatalenga le whonga mua vai maunga, I lau whatalenga multalo, I le nganga mawalunga lava lea, ua misi lava lau si whonga I le vai aso ua tonai. Sa tau whai atu pese fulu ma le lua taimi o tau whai atu. Ia lefta maua tala, ia lea sa maua oil wha ngase I New Zealand, ia sa le maua whani marosi. Ia o le whai metau sa lapo ana whena le loa ilo nu mela. Le lewa telefasili, ia wa tau ele pese whina lea pālangi whina lea. More question them answer, longo vinga. Wa telefasili tau sala, ai le lava o tali ai I tu sai mo le lava yaso. Ai ui lea, na lea whaina o le nganga mo lunga ia lewa vili atu. Ia tasi ale vili atu e tali mai loa lau ftalenga mutalo le ngang fiafia ni na whaafonga ana foi le maro le tato au whaafonga ia o mea masani lava a te te le yo o mutalo I le tu langa lea I po ai fweo maro le se I neva yaso lea se tu langa ia I wa leo na amata nei ia le talunga le ipo lalangi o lo ele iai se au o whanga tete tia el tato au lea se sila mai le ATUNU'U wa lele ta alo tato lea so lua lea se tala mai nai le nai tu o le tato le lalangi lo iai le mepa lo ta tia tonu ele Samoa o lo iai tama iai fufu ai tato talunga Wastai to le foa mo si o le mata watu ia fa mai foi ia o te lo manisi o van foi POLOKALAME le FIAFI ai pe o te lo tangata le mata talonga le o mai al talonga ia pani malusia ma tu foi pe o awai o tatu pool ia me ala mo tinoa ia le maro se tu lava ia pane ele o Rusia o le vai ia ele o alo tamala po ita pena nga Rusia pela le po nei o le fanga solo il terminei o tato POLOKALAME talonga le ai alani ma skotilani ia pe o uma ia o le fa moi ia I tonu mo tato pool o le la te lo terminei o lai sile to o tato fa ia onga ia mo tato o ta alo ia mo le anga tu ia foi I talonga ia mo tato ma Rusia ia la ia le fu fanga voi le po le soloa ia ai o le tau o le mata o pese de malo se la aurea ai alan ia
talo sia ia o le o maka tala no tanga to la o le Scotland ko mai ua maua le avano pe a faia le ai ni tatou ni mistakes wa ia tatou au no winga i ura avano tatou te manu malo e Scotland ia ai mise foi la ia au ia lucia wa ia pani polisi au le tele na tatou taalo e maua taimi tele tatou fai ina is taimi pe o le tau o le vaenga le wa e manutua i pe is trata tu se ko me faso el neas quanto ko la ura Scotland le ivatas le le al tatu ta longa le fai inga ia Wales ia pa ina foi Argentina ia na o se fai ina miti la tatu ia Australia ai te uta tu fai ina Scotland in quarterfinals ia pe o le tasile na o au foi le ento tele foi nisi ia le ia na kama ia o stop seal ma la to voia le alo voia la tole ta alo voia to au e to e mana to vai o le patato mo holo TAIMI ta alo ta to le pu le ia o le TAIMI ani o la kapi o kapi ne ta lo ai tanga ia wa ma ne ho TAIMI ia pani to la forma ai o nu ia wa tu TAIMI le FIAFIA ia fa style to POLE e moa tatou pole tolu fai tula ia pela o sau ia talonga ia pani ka le fetau i le mo tatou TAIMI wo ia e le talonga wo mata ia na po Australia ma ia usi aulea na o ia Afrika ma New Zealand po ia e te e fole le tasil afoltas ia pewa o le afosulu la tatas ia fetoa umal talonga al TAIMI le ia le sau ne po e mo moi manolo ele pe o taro ko i pulo langi len fai i Britania e tai pul tolo le vai au le lima le vai au ia fa to a ala i lunga ele me mo ele ma ku ta longa ho ne ia e usu fi mo mo ele ATUNU'U e ka e pe ga luego pela al mana io TAIMI li si mera ta ora io mana e foi fai no ora WhatsApp al TAIMI ne ta ATUNU'U to la forma ai no ma to fo e da ta e ma ta ma ta tu la Lucia e o mai ne foi e loai o le talo la ia one la veces ai manu malo au te loa tatou au ia e lo fōringa me ai langi ale au e fai asi na manos ia ai mantua fatu ai loa le au ia ele TAIMI ta alo ai malanga palo o le tunanga le wai nei mutalo i nei a matou nei ia wa fai a matou famonianga e ave lunga e le website nga tatou man Samoa wa ave e famonianga e ana fai lan matou lotu nei pe te le wo man matou lotu o te il matou e kalesia matou pule anga whaka kori koe pamat o sau no mai matou taitai matou patele fai mai ia mani nia tatou pule anga ia e umano le lotu tatou watu e fafu fa pele matou pule anga se mewa tupu e fia pu e lava se tatou wata ave tatou famonianga langa o au sau ta alo man Samoa o te fia famonia te awale ATUNU'U ia mako mai mo loi fafo pu e lolen mako video na fai sanga nga patele mo moli elo fa anga tatou a le wa sa no tu langa le pe o le mo fia mata o mana ta no ngana le vai langi mso ke langi me lo fu ta no ngale fai pele o te mata i ke wa palai ke wa maka ka ko au kilo ko me ko ku al me ke mo ko swing la ko dango pio menga ka ku fa ku pe ya ke wa ya o maka o pe ko lengi ma awange i do kele ya le nango au yen melenga maka yang pom le fronga tau salam em ka kia le alu le World Cup le e mako le ai ma se au fa kamala sa ma ko le alami ya pangi ya Rusia ele ai o le lucky lava le afamuli lenga ko moa mai ya sawa ya pangi la ko wingi lenga sawa pese konga pese sambo a o le kalonga ako so le ai so no muli ya pangi fainga fainga skalam ya fui line out ne na ke mafofa ya okay lo anava ya e de ku mama inga fu ka fa ya onga ele leile makamaka fa ya onga makamaka fa afa makamaka ako ya ke awaya wa loa foi ke me ku fa kasi ka ko wa e ela nga walunga la vai ke ia wala ka penga foi ya lo ma fa na wale ATUNU'U ya ko foi e fi ngaude e wa ngei me ona kapi ya ke awaya o se fianga ya ke wa i lo aku se o ka ko i lalangi ako
ka wai la ka pi ia ni ange la wa fa inga ka ko au ia pola ku langa ia ma dia ka ko me si dia wala ku le upu Samoa mane mangu manu toa e pola ere ka ungole Samoa manu toa ia ngei Australia i pe o fingale ka kalangoa fo inunga ka ko au e fit ka POLOKALAME ia maka se lau man sfu man 5% le malosio lango le ATUNU'U il ka ko au ia ke le loa pe a malo ka ko au le ia fa inga fa kamari ia o le ai ke loa lava o kulanga ngaro ia ka po inga ia mo kwa le fia ia lava se fia o levan fia kalo ia o me ia ka longa se maka le ATUNU'U fia va ai le ATUNU'U le ko au ia ai se si me ke fia fa so le kulanga me si me ala ka POLOKALAME mutalo Faftai pe o le nga tonu le na o le fo wa mata ta pena ainga e fo inisi o ise alma to vai fale le ai inis fo la ulo ia o mol te miro fa pe ia ka ko fai ki mai il fale le ka ko mata pata ai ia o le pawa le nga ia makwa fai le ko pai male ko ko laisa ia fai lo mal ke ma ia tau tu anal tanga tau lo nga fa mal TV ia awangi fale ko TV wa le alo ka ko sky TV le uma o to ka ko POLOKALAME to le foa ia o le po le leva ana po ia le anga lu ena tama ia o me ale tatu tu no le le tatu sky TV ai fa to tongia tala to na ia le la o tu le mai o ka selis ia wale wala to lo o le tau o tatu sky TV ia me foi le umal final talonga to sa le replay ia sa mai foi ia nisi o sa noanga ma kame sa nisi foi tanga te foi e faso i talonga te tasi pe le mana ia na tatu sky TV ia ma pe al World Cup le wo ia ta wala le polala ta stalo si ia le fa mo o alon fa nau wala wa vai volta to no ia ta ia sa lunga to le fo ma ai no mata na fit mai ta to pe o le mele wa ia ala ngalo tu fatas pe o le man to leni ia ma le discipline la to tired mai si vanga pe la le falling mai wa falling le la volta to wa le no lo ta longa ma Australia wa alu bunga le ia el tau fenga ta to wala fa na pe o ta wa le ma le fa lalo ia te paua me leo te loa au ia tōtasi. Lewa maua le toa, maua le malosi, maua le fitness, maua le tomai, maua uma me umana. Te paua me leo te whātari, o le wheai. Ia a wheai la tatou ai, le tatou au. Ia ngaka loe ngā ia upu. Ia makua i alu marika alo whinga le ia waai mai. E se ale pue, e se le lili a ko fōringa. Koe ala kangua ku ingunguki. Ia ia wa uma upu whamaro si kako au. Ia a kongo e hao. Ngā fo ili kako whaikala maarie. Ia e whapenga ngofi kongo uro langa isi ka meki ngalo e ala kou. Ore ka anonga al mele e whai. Nganga oso i kongo ngalo a koa. Olo maka le maru le tunu. Ia oke doa ngā whi kako feedback e waku iai. Ia awenge ngalo. Ia le siri ka i le ka pua. Ia ke minge. Ia ole aka. Ia ole aka olo ka pokale masang. Ia fa no mai po ai wa mang malo se inge va ya so mutalo. Paftai ele o tul fala o lota tu sorts e malier peona. E sa no fo il vanga le lilima. Alta to au. Man to ele ta longa fo le na fai sa vai. Te le lo eta o tu le nu. E al watu lo listanga tena fa mai o ia e po fiale me tamo e ai ele mo fai e sisina na poina al watu lo ai el tanga te fo na o ta alo marisia e lo la vanga la se tu lo le lo untu mala e o na yo so fo e fa fini ele lo le me balu na le tamo e marisia tenga po e lo fa fini nga ave fui vai volele e la kamale ave ko ia pa au ka mo sori le makua prestar fo wekila I remember fa fini ese a fo wek ya o kala maria ele no polo ai una ele sunga ya nu está la no ana la lili me ai ya ta wala nga ya a po ero makua po ya fa ro kala ese a fo wek ya ale la ka ko alo ka ko sa ia le lei a whapea o le tūlanga na ese a fōwek. O whetau vi mai sangangan mato whaiwhi au na whea nei.
I whai ane whapea. Ia a whapelo e pu e la vea. Ia tatou ola leira. Praise the Lord and Pastor Paul. Yeah. Yeah, latu la whanu ko le me ia pasi le polo. Wa langa la vea. O le uso o le polo. Yeah, mau wa le polo pasi. Yeah, pasi. Yeah, e kwak ni e vangoa ke fala ulo mai ka ko credit for le va yaso. Fala ulo mai po man malo tato sei mutalo. Vaftai o le wa mo tatou sot o le tatou sot o le vai aso le tona ia to mo moana so vai malu puega le mo le avanoa o tatou sei le New Zealand manu malol Samoa tu lua le tonga man to foi to se lau tala man lu se lau tala al tatou sei Australia ia e manu malol le city ia ai tu lua Samoa o tatou sulale mai Samoa ta fisia e na le lu su tala lan tu pen top up mai na top up mai na telefon Samoa o le numero o le tatou telefoni le Australia o le ono tasfa lua faiva o lima ono tasi lima ono tasi fa lua faiva o lima ono tasi lima o le numero Samoa le sa top up mai na le numero na Australia o le fitu lua valu o valu ono tasi fitu lua valu o valu ono tasi fitu loa valu o valu on tasi o le numero na tite sa mo len top up mai na le la wa man malo le lu se lau tala e mo le lu se lau tala Australia ina mo le tatu sui Australia ai mo le lu se lau tala o le free credit e mo le tatu numero le sa mo o tatu results na va yaso to na yatu o le va yaso nei o le wa titulatu tatu musini ia mo tatou lave Australia e manu malol Papua New Guinea ai tu lua le Papua New Guinea e a wale fo la se so tatou tunu e manu malo e tatou se ile mai Australia ia pe o tatou South na malanga falo to le forma o fiona tau sala ia leo fa fonga tu de mamalo le tunu ia fa longa to lo numela lea ia lo ia le telefoni pe ona petala ia mutalo leo ta o tu la li tu langa any credit for tato fa popo po me right ava Pastai o tu langa lava le na o lo iai ai pe o le tau o tato super sekile na ma tato credit le fanga solo nei a fa pete opt in pe fanga ina foi tato panto sia e te manu malo fo inisio tato me alofa mo voucher sia mo le lota maiti le o man fatatia e le tato company le tele o me alofa en faiona manu malo ai mese food voucher so nga fai fatau pe o le te lota maiti mananga falalo le o mana e falawiloa i le tato TV se fai so tale tato GPS Faftai o le tatou TPS lava o le tau o le vaenga lea pe o tatou tāwale o lo angai mai pea ia i kou tele o tatou tangata o le vaenga tau o le vaenga le nei ke le afoa ma ai o nu le wa matan tau fo na malama o tatou tangata i le taua o le iai o TPS o e fo i le vaenga lea wa vai technology e fo wa matan o tangata i le fatau o cameras ia ai mese tatou TPS wai o le tau o le vaenga le e mawhai o na lapatai ai po le ale teimi e a po sao le tāwale ma le teimi fai le toi service ale tatou le tāwale e pe o le tau o tatou ia i New Zealand ma Australia e teimi fai e fai ele warrant of fitness po le vaenga fai le e toi le stala ele tāwale pe whafowina le stala pe ia laisene fai le tatou Samoa ia o tatou le Samoa fatoa service ta vale ia i le teimi tu ai ua whaale tonu ia na mau ilola i o le me volea ua le au ngale upu hui le whale mai e sili pui au tongu fitia tu se papa tongu fitia lava e na ua tu se tu langa whaale tonu pe la le o le whainga lava le na o le ae au ngale tatou TPS e toi la patai e poi o tatou tangata e na i service le lei ia tatou tāwale o le vanga tāua le po fele me te anga i Samoa e mawhai a whapepe lau telefoni ia ai mawhai nei loa te loa inga po fele tu lau tāwale o le tāua foi la mo tātou ia Australia e mawhai na sida mai na ai mesa tātou ia mai a seta vo ia mo tāwale nei e whatau foi tāwale nei
e faina ilo mai na po fele mele alu anga i elta vale len fata mai lo matua po tinao po lo tina po lo tama wa to telo tato o lo mau i Australia e tele na fata uta vale vole ona le vale alo fai o tato matua a o po le ngale to telo tato o fata o ni aseta ta o ia ona le umai fo ia e fel wa ia e sto tato tau ainga ia ma sona fe wa ia o mata vale o ai lo ai o mai fo ta vale le ta milo solo ia pia ma sava i pela le ta wa le o le vanga le o tato TPS pia le nga fo le na to te do tanga le fa pai mai ma le nga fa lo ia ole si tu ta ua tu langa le te mile fa ye misa ia waital ta ma ia te valo le ya alu ta vale ia fi wala me po fe ale pata ma nu ma mau e aluai e tasi le tai polo ma tu lunga lan telefoni lo me la ia pe o tasi tasi na o le me ta wa le na po fe le me anga ia e na iso ta tu ta ma va no po no malanga tu tina le ai ia me ia ta tu ta ma po ni se fo ia o to wa inga ia fa nga ina ia ta vale nei ia ala te vile mai na ena o man to fo ele lo e tu o to TPS ele o lo e na tangata ia po ni si fo lo ai o le to no ta vale TPS na vile mai na fer me na to te ia pa mai le mo te tu lo mo fa ia tu lo mo fa e te ele ia fa sa na tu lo mo RSA pol sana ia lo no se le fale le tu o tava ia po le tu ai la lo manu po tu ai pates pela ta u na TPS ia ko ina na lo mai o le sia vanga ta u me ko le o le fiu su le na male la ina ni se po e fam talanga o ni se o ta tu o lo le lo el terminate na te sai le la ko ai nga po fele me o ia ia ai mana ia fa pele na lu ta vale e mau e lungo TPS o fele mele sa tu muli ta vale para ka lo le ngata na ia matu lio to tele o tatou wale wai ima mo fale fina le pe o fale ia matou nei e popo masingi ai e fale ia e popo masingi e foi tatou ia asu e tu lo lai data vale vingo o nganga e popo masingi e tina po le tama o le o nganga o meia e mese lava pe a mo tu ta vale ia o le tu lunga se fai ngā malo tuai se fai ngā malo sa taua vel malo mua ia o tu nanga na le GPS e le leisi si tu matua le lei ato toa e sa matou tantonunga le o ta se e atu e se fala wi lo mai melo tonu tatou fala o loa wa me ia e atu foi o ia o le ia telefoni tangu fia tatou ina ma fala wi lo mai tu langa na mutalo faftai a telefona no ole terminei do te fanga ina tu ia le telefoni le se la lu iva o special party to sale na amata ile amata inole amata le tatou ipolalanga ia ai fatau o telefoni le se lo iva o telefoni le e o le mana o telefoni le ia e faisina tele voi le ia o le tino telefoni en faina a fa pe voi le pe e fa ngofia no e mese ta to voi le tau le manino le vai ia o tele o screen o le telefoni fa ngofia ai ona fa tau ia fi autostusia e mese voi le vilina le numero ia wa ale titi vol telefoni voi le touch screen to le forma ai no e te o me to ile lua ai o me fa tasmentas o no tau le lo la wa ai al tau ala na ole o tele screen ia pe manino ai el tau la na to telefoni pe o fanga solo te nei ma wa fuale le kika pai tas pe pa tauina ia ai mesen sim card ia ma fa ia foi download le app le play co ia te mata i se va ile ipula lo langi ia mesel te nei o lo mai molta to no maranga palolo ia te lo leo TATOUNU'U mai si uia ta POLOKALAME ia fala wi mai tu langa masani lo tu ia tatou no fanga e lo ia tatou au nanga manisi mea te mana o te fia to e fitala ia le fitala inga le fonga mua le vai maunga multalo ia ma e fato fa mai ai de pa ima le maro si o TATOUNU'U ai mese foi wompa anga fi tonu lava i lo fitala inga faftai o le va ta o lava e TATOUNU'U lo i faleolo ia le tu tau le nai e tatou ofisa e le tatou ofisa na te tu sao
ia o le fautuanga lava e mawhai ona e anga i atu ia ma wai fo i le telefoni ia e mwhai whatau ina lau telefoni a e fo nisi fasili whai ona mau umal tātou la lale nā fautuanga mo le tātou tunu o malanga mai a whapea nai te fia mana o e whao ngānau ting telefoni le nā ia te oe whai na unlock le lei i Australia le network ia na saulo le mal ting telefoni e tau nuu lo i Samoa o le teimi e watu fua e mātou SIM card e whai on whao ngā ina i fo i le telefoni le nā ia o lisi vanga tāua ia a whape fo i e te tau no mai no tele lava ia isi vanga le tunu ia e misil tātou ofisa na le plaza mana tua e tau nuu Samoa e whai ona e vili tasi do tolu ka whapea o le nā i lau telefoni te sao ia a whapea na te vili mai whafo po o sisi vanga ia e whai ona vili le ono walu lima fitu lua ma oe wha ono walu lima fitu lua ia ma oe wha ia a o le nau te inga lava to le foa ma ai u e toi long pui ali ma malo tātou tunu mana tua top up le luas futa la pe sili atu tātou promotion ne whanga solo te minei ia na anga wa alo lea ia e te manu malo tau se lau tāla Australia ia po le luas se lau tāla Australia man tua top up mai na o telefoni titi sao lau telefoni titi sao e Samoa nei o le teimi te manu malo le tau se lau tāla ina Australia o telefona te e manu malo al tangata len top up i nei tau se lau tāla free credit no winga mo for the credit ia va pena fo la le luas se lau tāla i Australia ma Samoa nei o le credit al tangata le mo i nei pa yona sign up pai fa ngai nai tātou bundles fa fona tongi e tātou TV ia pe o tele yo se fala uloa ai talia so se teimi ai es fautuanga vili maltasi lo tolu po le ono va lima fitu lo ma oi fa ia mo nisi sile fia manino ai tātou maranga fa alo to le forma ai no ma lo le fitalai multalo fa tai lava ia usaunoanga fa alo au fa fonga tu le mamalo le atunu o lala ia atunu e mamao e me se lava o se talia nei fa fitai fo i motala mai Samoa tali tonu di tele o lo sao le fa la wilo ino tato company titi sel mana au nanga ma lo mo le longo puia ino le atunu ia au nanga SS fa ngofi ai matau ngofi ai fiso ta inga ma ainga i Samoa ma lo le tau tua le atunu o multalo ele ngata i tau tua ino le tato titi sel ma lo si ma le mamalo le atunu ai o tiu te fo i tono le ekalesia fa ngata le anga la fitala inga lo tau sia le fio lava leo to faiono ma le tama asi ma patu o le mamalu lava lea ia manongi ia manu ma tama apua ma upu ia te oe fuata taina ne fo i le tau siva atele i lau fitalenga le fofonga mua le vai maunga ianga le leile atua sanga utu pupu ina pea lau fina ngalo wani simea le io iai au so suengai le au onanga titisa ia mei se fo i o le vai far ma le vai fale tono e kalesia ia fo ia to le atua ma ia fa ngana ina ia sanga fa tele ina fo ile ata mai a wanga luenga tiu te pe ona tofi ai lau tofa mo le fo ia lo fa anga pulenga titisa fio nga ia le au sunga ia Christmas le mawalunga le pulenga ia ila vano tato me manatu tato to fe lo ai nava yaso pe apura lo fa le atua e mo le ati ai lo soifua ma samata wola manuia ia tiu te mfaiva nava yaso multalo ai mo nei taimi fa soifua ia ia soifua ia luas fulu ma le iva minute ua te ai nei le itu lai fitu nato fa fonga mai fa la wiloina tato company ma lo se ditisa ia wala vana onanga fa faingo fiai ia ona talano ati na ia inga masi siati Samoa wale ngata fo i telefoni ia olunga upenga ta failangi so se mta upu ia faingo fiai na i talano ang maanga awala mane ingano tulu ila upaleni luas fulu talanga ilunga i numera titi sala na i tatou ainga i Samoa ma wale manu malo e te manu malo ai luas ela utala inei ia fa pena fo i Samoa ina i ainga moli whaftai mo i lato uma o e sa lango ina tato titi sa ia e meise fo i lato ua whamania ina ia ele mua umani wa pe yo la lea tala a tonu fo yo lewa yaso ia e mua ai tato ia al pese lea moli ato e lo whaanga i fitalenga ia multalo maltausi ia e meise fo i pulenga titi sa ma i lato uma o e fia e vel titi sa ma lato telefoni fia veai a wa ia tala noanga filata i maainga
Liliu mai, o le tātou pokalame ma Amerika, a whai o la le mau atu Amerika, i o la tātou o sa o loa i se tātou atunu'u pele Samoa, tātou eva ia mawha umai tātou po pese lea moto. Nā tau whafonga mai musika matangofia le ekalesia me tatisi mai Samoa, tanunga manono i Samoa, pe ono tau whafonga mai ai, i o la tau si ufonga matangofia, whaatalo whaatu fo i a tiunia, pa ia aua, ia o lo mafuta mai foi, ia whaftai foi, tusi mai, whaftai foi le anga lei mai, e ala sota i mai, whaftai foi le whaala e au mai, i le tātou au au nanga nei, ia malo lava le soifua manuia, ia taluai o le ua le o maua start of sota inga ma Amerika ia ua whale tonu mai lava le na Amerika o whatai whaatonu atu ia tatonu foi ia o le a taliu mai tatou sota ina i nei i tatou laufanua nei ia wal tatou sota i atu i Samoa i sio tatou TOFI i Samoa ia pei ona masani ai tatou flafla fo inga i le tala tau wha tatou mta upu pei ona masani ai le telefo i o taimi. Ia talu ai ona o lea ua mafuta mai tama matua o le. Lea sina fo i o tātou ATUNU'U nei Samoa. Ia wafo i nei wha manuianga ia mo le anga ia tufo ia tama whanawa si o tātou ATUNU'U. Tātou au o le manu Samoa. Ia o loo whapena ona whaopea ai nai tu o lalangi. Ia ona o whaanga tama fo ia malitau a veina lava o le ngoa si o tātou ATUNU'U fa pele o Samoa tu atu lau whionga ta pau whaasina ta. Ia a lau whionga e ATUNU'U polo sunga foi ATUNU'U o leo e lunga lenga ia le a whionga ia futialo le alo sina.
a le autu o futialo ia o tasi ni sui o tatou pokalame i lalo tatou pokalame o Jennifer Foundation ia o ia foi o seta mama tu o lo taita ia le puleanga malosi tonu le kalisi kakoliko i Parramatta ma ua lea ua lautongia nei le afionga ia futialo ina te whaia se whamonianga o le tatou pokalame nei o le tatou pokalame no Maota Viiga ia awa foi whafonga anga mai o tamata alo ma le tatou au ia o sina whamonianga lava whaopopo i whamonianga telo iai ia lea lau lau tingoa e foi ia lau tongia ai le fionga ia futialo i sini Australia po futialo lutena Faleono ia avea masui o le tatou pokalame ia momoli atuai ia le tatou whamonianga le awan manu Samoa ia whatalofa atu ne tulai lau fionga le alosina lau fionga futialo po lau fionga for le taitaifono o le poleanga malosi i Parramatta ia le paia maualunga lava lea a waa ai ngā tolu po le whare tolu ia lua atua mga utaala ia whapena foi le Faleono le nganga malitu tolo sa nganga o whaleata ma le ngafa o paia mau sa whatalofa atu ne tula ma le fiafia ma le whaaloalo futialo ia whatalofa foi lau fionga to le fua o le no fionga le tapa au fasina e fa pe foi le tau sala i le lua POLOKALAME o le tatou YouTube po le tatou POLOKALAME o alaata ia tatou te whalongolongo ai i nei Australia ia fa pe foi le langi atoa talo falama malo le soifua ma langi ma ia malo foi soifua ma langi manuia futialo o lea ua matotari tonu ia ua tele a whamonianga e ala atu tu e fia lau langi a wā foi tapenanga o le tatou tālonga le asurua ia e mwhaiona e saunoa ia to i moli atu sis whamonianga i lunga le tatou YouTube channel ia o atu i le tatou au whamonianga tatou au tāpua i nei sini au se tāria ma le wharo tele futialo ia whaftailama to le fua mo le avanoa e whaia o musui o le tātou POLOKALAME ia po le tātou puleanga katoliko Samoa i Parramatta i sini Australia e whaia o musui o te talanoa tua i lunga o LENEI YouTube i le paia ma le mamalu o le tātou au o whaao pēr i LENEI tu mamao le lalangi o na whaanga tama tau wanga le lalangi le lakapi o le uni ia langona lama le loto FIAFIA pe a mata i auto talonga ma matou pati ta oto le fepo ma matou tatalo ina ia manuia lo auto faiva o lo tau waisi o tatu o tunu ia o au le nape o na sauna atu le fionga i le tapa au fasina ia o lo o ta ia nei o le matanga luenga le puleanga Parramatta katoliko i Samoa i nei Australia i sini ia o ia i nei le lenga luenga ia o te fifia lava sa mafuta le alo o tole foa i le li o senio tole foa ia o se li sa o fifia iai o na o pe o so watali i le tulanga le lotu fifia i le lotu au fai pese ma le fa mau popo lango fo isua i lona tua i le fionga ia tole foa i VIVIIGA o le tua ia le mea lea i a fa fonga mai se dio ia mala pa ia o le tatou au i le nai tu o le lalangi ia e mamoli anto lo fanga e o a uma mea o to fa o pea i le nai tu o le lalangi o no tatou o Samoa ia e mātou te nonofa atu dei a mātou tu ia tu pele muripanga ma ta talo le tua ia manuia o to faiva fia lava ma ta puai ina ia o to manuia ma wale malosi mai le tua ma lana wha manuianga ia awane i o to lave vea i ta longa a ia maua se aia wasa moa ia o le mātou opo lea e te talo pea ma mana tua o to i te miuma ia mai se leo la mātou mata atu o ta longa alo i o to faiva ia mātou pati atu i le leimea ma mao le rangi ia manuia tele lama la ua fionga i le taitai o le tatou au ma tamata alo uma ma i lanto uma lo lango i le tatou au o to fai malanga atu ia e mai se lava ia se nio to le foa ia o le antari ia manuia tele alofa tele atu le tatou matanga luenga ma le fionga ia pa tele i lausunga se nio
ia lo tele ia mata alo ma le fia e tau ave le ngon Samoa ia me sio tu ia to le fo saia ia ole fatalo fatu le ma fa mduanga watu inei ai tato mtanga luanga atoa ia ma fa pe fo ia o ma lo matua ma fa nau ia soi fo ma ia manuia se nio ma le tato au ina la tu le langi manuia to faiva. Ia, ua malo, rei sau noa i lau fionga futialo, i lau fionga lealo sina. Ia o te loa manuia lava faiva pe a tapua ia, o whamundianga wa e vea foi i le atalia se nio, ai meise foi tato au le manu Samoa. Ia o te talitonu i le ngana lea Samoa, a maua whamundianga, ia e o malo si tonu, ia mboli atu le anganga fia le tato pokalame, fai au masui le fionga tau salenga noa, ia whaafitai atu foi lau fionga, e meise le tina, ia whaamusu, ia me se foi se o tatou puleanga ia talitonu ia tau foi na tali mai foi tatou i se tali fia tu ia le mo le atua ane tu la le ngang faaftai lea i lau fionga futialo ia mo le mea lo faanga i nei wompa anga au mo tatou avanolunga lea i mo tatou whamawai loa ia faaftai lava i lau fionga mo le foi lo faanga i lau fionga i le nei AFIAFI ia faapefo i le tausala ia linoa ma lo fai o fai vai la luanga lo tautua ia o mato falongolong mata po ia tu ia luanga luanga lo moe mato tala eso le langi ia se tatu tu pele o Samoa ia o le mato upule ia fa soi foi o le nei AFIAFI la ufionga i fa pe fo le tausala ia il no ia soi foi ia fa se fo to es fulu male valu minuti ona tale o le tu lai valu tale tu lai valu i o le tātou sota inga masani Samoa i le tātou flaflafoa i male pule fo i ale kofa mo i watolu te si male whale a fionga ia atanoe i lunga o le tātou ALALEO nei nātou whaafonga mai saunoanga mai se whaamanianga mai le au sina se tātou ATUNU'U nei ta mama tina mātua o e o lo taputapua ia whaiva le ATUNU'U ia o lātou tāpua inga mamalu e i umanuia ai so se whaamoe o whianga iai le malo le ATUNU'U le fionga ia ftialo pe ona o tau whaafonga mai, fionga i le alo sina, tu sa ai malana whaamanuianga i le maualunga o le tātou au i Samoa, ia tātou talo sia ia le whaamoe o tama whaanawa si tātou ATUNU'U ia i ui male manuia. Ai le tai nātu lana tātou pese ia e toe, wala toe whongatasi atu le whaamoe si e ka le sia, le amaipaia, ai mātou tele ia saina le tai, maufitia le vai na momo i ai le tu ia atua na i MOLINU'U manu au sala. E mua lava o na mātou lafo le fulu i le ava i utu malama matongi fo i le maa i le loto na i le itu tolu o sa nganga mafale ono le atinganga. Ma o mātou whaapoi lilia whaalofisao tupu na i le malai o le vavau. Le angai whaingata au tau pa ia ma mamalu sau ngata ua mae a ona TOFI. Wasina nei le ngalu ma ua i te whanua lalo. Ua whaatili foi mo le ae a wale ngaluenga fausia ino le manumalu katoliko sa ngato Petelo ma sa ngato Paulo i pai ai savai. Wa leo iti pai atu lou. Wa au vai foi ma ua le tuale e ka le sia. Wa matau savali ai le alo le mativa. Ma whaatangisia sa o tau fesosoani. Mose se ni e wale tau wha mai a ino le ngaluenga. E ala ila mātou pōsiva o le awhaia i le aso lua se fulu ono o le masina o ke topa lua ape se fulu maleiva. I le itulai afo le iwa i Kapramata Community Service Center Hall kona o Railway Parade and McPhernin Road i Kapramata. O le mātou te wala au wha alo atua i lupa ia mawalunga ma le mamalu a Samoa. Ai mai se o alo mtama whaana wa LENEI nu o paia o lo alala mpapa au le ayosini ina ia fio mai, su mai, maliu mai, matala mai o ao tātou a leanga ma umufono tala whaatasi a wale wha moe le e ka le sia mātou te talia ina ma leanganga whaatai so o se fōhai o le a e ma au ma māsui iai ia tō mai le langi whaamanianga mo lo o tōwanga lelei. Ma ia momori atu, ia ile soifua ma le ola i le aso tūpōina, e ala i le tūsinga, i le tausinga ma le puipuinga malu o tātou te pa au sili o le langi. Whawhetai, sunga i le whawhenga inga reven talatonu suru ape talatonu,
Ai mai se le Kalesia Katoliko Roma I paia. Ia. Na to whaafonga mai I le to e whonga ina ato le tatou tusi lea ina ua to sifuru ma le ono minote o na tā leo le itu lai. E valu o le tatou pese lea le leo mai o le tatou POLOKALAME o le tatala le tofa. Pese le mo le toia lo faanga I le fionga I le alosina I aftialo fa pea fo I ma le fritua mai sel mawalunga o le tapua inga Samoa a wa le tatou au le manu Samoa ma le taalonga le vaiatsfo.
To se fulu ma le tasi minute o na tale o le itu lai. Malo na tau whaafunga mai I musika matangofio le Ekalesia Katoliko mai Roti Hill. Pe ono tau whaafunga mai ai. Ia, mo le toa yelo whaanga le fionga ia futialo. Pe a fo I le whaltua. Ia ma le mawalunga lava le tapua inga Samoa. Ia ai mai se lava le tatou au. Pulenga le manu Samoa. Ia whaatasi fo I maalo ma whanau o le ATUNU'U. Ia o lo tau aveina le ngosia tatou ATUNU'U. Whaanga tama o laulang. Talu ai o le ua mafuta mai le afionga I le ali ipule o le leitio le kou whaamo Iwa tolu te si male Iwa whate si male tolu I Samoa le afionga ia atanua Crichton. Ia wafo I le tatou POLOKALAME o tatou talafou fe molmoltai. Lo whaanga fe molmoltai. Me se lava le tatou POLOKALAME o le tala le tau wha. Whatalo whatua I le anganga whaaloalo. I la wafionga le ali ipule le atanoa. Atanoa Crichton. Ma lo lava le saifua manuia. Ma lo fo I le ono sai. Ia talitonu lava sa tau mawhai mai lava le tatou ALALEO. Ia FIAFIA le atua na ua maua le tatou sota inga. Ia ma lo le tau tu ATUNU'U I la wafionga le ali ipule. Atanoa Crichton. Ia e whapena foi o no whatano whatu I le whaafonga mai I le tātou ATUNU'U I le nei foi tu waso. Ia pole nei foi tu po le ua le o toe mau. Ia usawani foi le TAIMI o te 10 minute 10 maletasi I Samoa nei. Ia ai whapena o no whatalo whatu I le nganoa I le nei tu la o le po mo whatalo whatu I foi le o fionga to le afoa. Ia ai le ngate le la le mawulunga o le tātou ATUNU'U tupu mai o lo whaafonga mai te tonu o Australia. Ia ai le ngate I lea o nisi o vaenga o le neila rangi lo o atu ia ia tātou whaasalaunga I le POLOKALAME le neila Maota Samoa I le nei foi po o le asosa ia o te langona I le nganoa ma tu le fo ia o le atu ina atua nai tala nei talafou mai le tātou POLOKALAME nei ia ona whaao I fo I le oisio nai POLOKALAME I le nei fo I tu la o le po o le tātou talatomua o le aso sefulu maleono le masina fo o ke topa o polo ina le whamisinonga ia paulo malele po king fai popo ma le mai fai oso e toe tu la ia I le whamisinonga I mulino ma maua I se aso e toe amata fofonga I nai le la talo sanga e te tala I la ua I tua e whaatali ai le aso o le la mata upu I tua inga o le tau pule e tangata valeina le ripa le mia o le asalulu na tenei na tutula iai la ua nei mo le fofonga ino le la talo sanga e te tala ai la ua itua pe itai na te le nisi o mata upu na fia a whaamalamalama I luma o le whaamisinonga tau le tula fono ma na toe tolo po inoa le nei mata upu. Na sao noa I leo ne sua o le ofiso le lo yasili e tele itu o le whaawinga ino le tula fono o lo fia whaamanino ina ma o tu o toi loa e le whaamasino le aso sfulu ma leono ke topa e whafonga I nai lea whaapopulanga o le tula fono o na whaamautu I nai loa lea o se aso e whafonga I nai le talo sanga te tala itua a I la ua o lo mo lia. O malele paulo male maisione o lo te na ino la molianga I se taupulpulenga e tangata waleina le fionga le ripa le mia. Wa mai o na io e ina le whaamisinonga e le isi ali o tawalai le iloa lo na molianga I le tua inga lava LENEI ma o le alawina lo na whaasalanga I le tau whae unga o le masina nei. O le isi ali e tō wha iai I la tau o lo tua ia I LENEI taupulpulenga e alala I Ausitalia ma o lo wha solo nei iai ngā yo inga le matanga ruenga o leo I Samoa nei e toi wha foi mai o ia I Samoa. O se isi mata upu e wheso tai lava ma le mata upu LENEI o wha maonia mai e foi e leo le io e ina lea e le li o ala tise vitale le o toi loka ina e leo ona o le a vea o ia ma moli mau whaasanga ia ma le paulo ma le mai whaioso pe a whafongaina ia la mata upu le whaamsinonga o ala tise a vitale na fale pui solo a toa o ia ina ua wha maonia o ia lea na tangata vareina le fionga luanga lau le vaula kamu lea sa vea ma minista o ngā ruenga I lava I temi
na mai ele sfulto sanga o tudi lana whaasalanga peta ina toe lokaina I lona solia o tuunga o lona parola ma Samoa mai ai sona ata o lo o ia I whaatasi ma paulo malele I sawai o lea fo I tūlanga ua mai au na whaamaunia mai ele lo ia paulo malele ma le I o le mai whaioso le fionga ia a Unisa polu. Ua whamania mai le ofisa silo le pūlenga le matanga renga o le ofisa wa onga le fionga ia afa masanga Dr. Caroline Fuatai le tuina atu nei lea o se whātununga I le uwhainga renga le matanga renga I o atu I le whai unga le tausanga ua mae au na whaia se whai unga urunga lii o lo o whainga renga ina nei ma ua mae au na whai poipo ma urunga lii o lo o nofo ai le I whai poipo ina lava. O I lātou nei, e whaia le lātou whaiunga, e na ia whamawai, mai a lātou ngā ruenga, pe le ai foi. O le whātununga, ua whamalu, a isa tu la fono a le malo, e le tatawai, o na whainga ruenga whaatasi ngāri, le mta ngā ruenga. Na whaadia le tama I te pule I le ofisa lava lātou e na o le tasi le urunga li mai tasi fo I le isi to lua e le whai puipuina ai na te le iloa le tūlanga I le tele o whaia onga o lo ta ape masalalau ia onga I le tono e ATUNU'U. Na ia whaadia foi wa levo o na iai le tūlafono a o le ua whaatu a wha maluina. O le matanga benga o leo ma na amatai le wha maluina LENEI tu la fono ma o le matanga benga whala putang uma le malo o lo a fiai I le tu la fono e luas fu tolu ngā li isa iai le matanga benga o leo I le ngā TAIMI ma ua muli te ia lava ia LENEI tu la fono o le matua iai o LENEI tu la fono e meise I le li o le uwhainga benga le malo o no le te le leo whaamatalanga whaadilo lilo le malo e masani o na mama tu I tua. O le whai unga o le vai aso na whaia e se sauni ngā lotu whaapitoa e whaamawai atua I le pepe o tautai au manga. Lea na maua ua maliu a o loo te whea I ngā taiane o le sami I le whioanga o laulii. Sa tu e tanu whaatasi I a tautai ma le isi pepe na maliu ma la fo ia I le wafu I muli whanua. O le pepe na tu ai le ingoa o te Viti Angel au manga e le tina na talo stangaina e whaamatu watu I nei pepe nua wa la fo ia na te tanwina o le tina e suawhai a sila o Salvan. O le pepe lona lua te Viti Angel afamasanga na tau fia mai lona whalila wasinga I se polo inga le whaamisinonga se I whatu amawhai o na tanuina o ia pe a maea o na whaia sa ta o tonga whaapitoa e sa iliai le mafuanga o lona maliu. Sa no le komsina o leo le fionga ia fuia wa ili Aiken Kyle na lato maua le tusi tau fil whaamisinonga ma le whaatauina I loa TAUNU'U I loa le wha moe mo le pepeteini LENEI ia te viti. Na whaania foi e le tina ia Sela o Sullivan lona whaanoa noi le whaiunga le whaamisinonga o le tina sa whailawa ia lana ofo na te tongi ina uma ma tanu ia alu toto ia e tōrua ma ia uina foi I na lai ngoa. Whaadia foi e le tina o le whaamasino lava lea na sainia le whaatangana e whale la wasi ai pepe nei e tōrua na ia tue sainia foi ia le polo inga lea na tau fi ai le tanuina o le pepe ia te viti. Na toe whautua mai foi le di komisina I tina o lo o ma fua e la fo ia la to pepe ina ia momodi le ofisa o leo le ofisa le tine mu nisi o whala puputonga iai le whatau o leola ai aua lava ne I toe tu la fo ia pe la fo ia fo I tamaiti a wai mori ai I le tu la fono. O le tātou tana whai ua whaamaunia mai e le whala puputonga o le SVSC o atu nei le sanlau le au whainga o tama matenge tala vou ma nisi o tangata laiti o lo tausia I lona Maota o le wha moe le ana whaavaina ai I le lua whe maleiva. E tausia I whanau ua la fo ia e o lanto matua ma ainga pesa waina foi.
o le tula mai o le lafo ia o pepe Samoa wa una ia iloa ia lo fuafua ia fai le tulanga matautia o lo ia lo lanto no fanga e sulfa ia tu iai ai awa le lafo ia tamaiti na saunoa le komiti so fatasi le fala tonga le nei o le tomanga mo e pupuanga tia i le lafo ia o pepe e tele mafuanga e lafo ia e tina ma tupulanga la itia la to pepe ai o la to e tu ina tu le fesoasani e au no ma le fesidingi o ni mafuanga ma la to tele fa masino ina fo tina ma tamai tai o lo afia na saunoa le susunga ia mulipola ana rosa e tina e avatu le lato fatu tuanga i se tadi o lato fafita uli e lango ina e mulipona tu la fono o lo o pui ai ia no mafianga ai manatu ai e tau na to tantangai no mafianga inisi ona tu la fono le o lo o tau mafai tina pe matamuli ai tina mtamaitai e a watu ala tau a whamatalanga i a po la tau pepa foi e peta o foi o la tau maitanga i le tūlanga e mafu ai o na la fo ia a la tau pepe. Ia o nisi nao nai talo tu whatasia o a foi le whafonga mai le tātou ATUNU'U i LENEI AFIAFI ia manuia lava o whaasau ma Samoa i LENEI po. Whaftai tere la wafionga le li pule o le tātou le tio le kou whaamo i watolu te sima le whaa Samoa la wafionga ATUNU'U Crichton mo le longo puia li ino le mamalo le ATUNU'U tala fau i me o lo tupu si o tātou ATUNU'U pelo Samoa ia isma ia le whaafonga ina i tala fau o tau tāpena pena ato le tātou au onanga nei ia wafo i le whaafonga mai. 2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O si mai alau whaafonga Samoa ni sine yo tātou talafou mai sini au se tālia. Talua yo le tele o whaalawe wa tutupu i le ATUNU'U o se tālia. E whaatupu ina e tangata whaimalanga mai te tono le ATUNU'U mawhia no nofo tū mauai. O lea wai e le fina ngalo le malo fitirale o se tālia. Ia sa ilia le malo si anga lau tele. Whaalea o ngai nai le sitiseni o tangata anu o lo o tau mawhai. E whaatino ni tau mawhainga whaatero losi. Ito tono au se tālia. O lea fuafuanga o le atalo sangaina ito tono o le palemene. Na ia whaawhainga o fia i fuafuanga le Minister o le Home Affairs, Peter Dutton. O na whaatino ana ngā luenga i lunga o fautuanga e tu ina mai e so o upu. O lo whaawhianga i mai a foi. Tūlanga tau whaalawe o so whainga matautia. Whaatasia i male i lo longa. O a mionga o lo o a afiai. O lea talusanga o wanga i eile Minister. Ina ia toi fetu na ia ile tu la fono o lo ia nei. O le puipuinga o le saunga le mua au se tālia. Whaatino loa le whaalea o ngā ina o sitiseni. O tangata mai isi ATUNU'U. O lo o a afia ia whainga whaatero lisi. Wa ese fina ngalo i la fionga il palemio au se tālia Scott Morrison. O le a whaia se komiti so o whaatasi le palemene ma le senate. La tau te whea ngai matu la fono tau i ai ngai lalo le family law system. O le ilo ilonga o le ai e pei o na saunoa le fionga i le palemia. Wha moe e langolango ina e mātua ma whanau. I se taimi e te ai maftanga whaaleo lungali i. O le finangalo le palemia, o le fo ia wawe o le whaafita auli watula i mai le ainga. Ma nga ile tangata ia e whaawauti ute mawhaiva ua TOFI iai le o langa nei. Ai o loo saunga le mumpea alo ma whanau i te tonu o ainga. O le au tūla o le POLOKALAME, ia whaailoa le sa au tūlanga o wha le tonu ai le maftanga. Ma le toi whaawawina o le maftanga pele ai foi.
Na su e lea po o afia le mafua anga I lalo le tula fono. Sa ilia se fai ngai lango ina ai le whanau. Ai o tula I mai ia whaafita uli. O le tasi lea o mata upu o ngaonga watu ina atu e sui o le senate I le fono o le palemene. Ma ua ave fo I ai le wha mua le afionga I le palemia. Ono o le puipuinga o le saunga le mu o na ialo ma whanau. Whaftai ai fo I se tō wha ai le afionga I le palemia. Le manatu le afianga o na I halo o le ATUNU'U. I le taimi fe ese a I ai le tina matama. Pe ao sofa ia le ti a polo la loto. Moni ai o isi upu. E a ulu ta whenga. Ai se le futi ai vai singano. Whasolo peanga luenga tau whaai ui o le tau sanga. Ua le ngata I whaala potopotonga a o e ka le sia foi. O le whai ungo le vai aso aso to nai. Sa whianga iai le e ka le sia me te tisi matanga luenga maunga tuli. Ma le wha moi o le a o ngā saa. O le amatanga luenga o lo ova ia le sunga le tau simatanga luenga. Reverend Salatielu au whai. Ma le whale tua ia masina. O le sunga le taita ia o ngā saa le tau si ia lua wha le aula. Mai avi e to atele le a o ngā saa. I le sami no le sili. Mai le whaitau pisa ia o le vasenga se fulu. O le alo le whawhianga inga ia Terry au whai. Na mawaina le tūlanga tolu le vasenga lima le sinoti au awasini. Awa o le tama e tusa maonala. A o ina matua. E le to e te a ese ai. Mo le wha maalo I lau sunga le taita ia o ngā sā. Le tausi ia lua wha. Ai mai se o sunga I whai ia o ngā sā. Le ngā lua le nei fo I tau sanga. Ai mai se o le langolango maalo si le tausi matanga luenga. I le whaatino ina o lea fo I pito la awo le ngā luenga le atua. O le tātou tala whaai u. O lo alofangia pea le atua le soifua matua o le au sina o le ATUNU'U. O lo au mauisini au se talia nei. Si a mātou whaala potopotonga le au sina mila. O nei ta mama tina mātua o malolo mai a lātou luenga. Sa whianga iai o na ua matua le soifua. O le ala ua whaingoa ina i lea whaala potopotonga. O le au sina Samoa. Ua whaane tau sanga o le mātou mawhtanga. Ia po le whaala potopotonga le au sina mila. O lo presidente ai le afionga ia le lio whaareti le lio. Mai le afio anga wawau ma le whaletua ia feto ai. Le whailau tusi ia wha mausili mawhtanga lene mai wawau foi. Ma le tautupe ia la wano tau ai amu ia tau ai. Mai sa pali I. E ina ua amia le atua sia mātou tam whatama. Le sa langolango sua maano si le mawhtanga lua manu vai tikeli I polo ai. Ai olo ia il whaletua ia fonga e whao le vai maunga. Maona sui. Ma le mawalunga le mawhtanga le au sina mila I ona tupu matamali I. Le asafarailen se I mawai atu nei. O le mātou asofono le na. E tafa whao aina I mātua mātua. Whaia lātou suanga ma pese nga o aso. Ua tuana ai wha malo stino a wale soifua malo loina. O le aunga o lea mawhtanga. Ia po o ia fo I fonotanga. O le whaafaletu ia to I ina ma olo mātua. Away from home. Tawia ina ia manuia pea le soifua matua o na yo tātou mātua. Mātua talana. Mwhaiona wha maupopoina a wala o whaafonga anga Samoa. Saunia matape na ina ayo ATUNU'U ilinga noa li tia sava inaya. Atanoa, mo moia tātou talafou. Talafa atanoa. Marola soifua. Ia na mo moia tātou talafou pena saunia e. Ia, whaaftaitele lava I le ia ilinga noa mo tātou telefon mai Australia LENEI foi tūlao le FIAFI. Ia, tanu foi e mate whaaftai atu foi mo le ngaluenga whaatoanga whawhine le mea tātou news mai Samoa, pia o news tāua I o fia whaafonga tu harima maro le tātou ATUNU'U I nei, le ngata ia tātou nei sini Australia, whaapea foi Amerika, New Zealand, Alaska, ia ma California, melo iai le sunga ia sangala, ia atal tonu. E ata te le yo o te le si POLOKALAME, te fia tala no atu al tūlanga le
ue ta uai le tato nismo mo le ya king fai popo i le tūlanga lea o lea e mātou te whanonong se pai ana tu e tala titi mai al tūlanga noi ai o le mea ea ua maia ia mōrianga a le sunga ia king fai popo ma le ale mai po le mea na ona tu e tolo mai te futua wha salau mai lea so se furu ono o ki topa atanoa? O le aso ia mo le whaftai lava to le foi le nei tūla o le fiafia e tēna le foi lo whaafunga le mamalutelo le tātou o ATUNU'U ia Australia ia manisi vaenga o langelo o atu ia tātou whaasalonga ia le ngata foi le nao Samoa nei o le silfia foi o le solulu le vai aso no tēnei le na fongainai le mata upo le na tolpo mai ai le mata upo le la na whapea sei toe e mo mua ona foile ona lotea le talsanga foile le unisa polu ina ia tala mai tua ia king fai popo ia po malele paulo foi ia malesa fionga ia sunga le mai foile leana o lo molia wa to lua la wale o lo molia ma o lo tau fia nei i le sa tau fia o i le farpui ia le wa mai i le a fo i le ofisa o leo ia o le la na tuula e fonga i le asululu se mai atu nei pitai e ni mata puna tula i mai fo i le o le fawinga ino le tula fono le tula fono le o lo molia i la ua ia le tula fono le faiena na mai la ua tua fo i le pete tala mai la ua tua fatali e le temi e fonga i nai ia le mata upu ma o le te ilua ia molianga le molia ia i la ua nei i le fesota i lava ma le se tau pulpulenga ina ia tangata valeina fo ia le fionga i le lipalemia ia o le ala na tu e fonga lena na fonga na mata upu i le solulu beita iane la ona watula i mai la se tau fai fo ile ina ia fa manino fa malama le ia le tula fono ia o le la ua na fai lava mata upu pesile tu male tula o tau fil fam sinonga ai talanoa ia le fionga le li fam sino ia ma tamaita iloia o le prosecutor ia ai le ngata ina o le loia o le defense ia le la sa talta noa i vaenga i o tula fono te tau la fono fa malama e le fa taunuina ia le fonga ino le mata upu ia le la na tu mai ai lo o le atu e tolu po le mata upu i la so se fulma le ono le masino ke topa ia ona feilo ia le matala noa ina fa malama le mata upu ona fato a maua mai ai loa lea o se aso ma se taimi ia e fofonga i nai loa ia le talo sanga lea na avatu e tatala mai tua ia king fai popo ia popolo malele ia male mai sione ia o le tūlanga la na leo tula i mai ei le mata upu lono winga se i o ai le so sulu ono se i maea o na wha malama uma ia vaenga i o po le wha winga ino le tūla fono ia o na maua mai ei lo leo se aso pe to e wha manino mai ei lo se aso ia e to e vala wina ia le mata upu lea lai fofonga ina ia le talo sanga lea a unisapolu ia e te tala ina mai tua ia le ia le maisione ia mtala mai fo ia paulo malele i tua fo ile tadi ai le temi la le e fo fonga ina i lo le mata upu o tu le o lo ta fia la o le tau pulenga le ina ia tangata vale ina ia le afionga le lipare mia ia fa taila ma mole fa monanga o fa fonga fo le mamalo le ATUNU'U i la fionga atano o le tulanga le pe na batu le fesidi o le mato te malama le lei o le mea lewa sau ua whapea ua mōria nei a king fai popo ma le sunga ia le mai ia whapea foia nisi ua ona o le tau pulpulenga lea o le mea le tau tuli atu e mato nei po iai se afina se whamaonianga o le atulanga ua mōria wa e tau ona ave king fai popo ma le mai pe a whapea wa iai se me wa mōria hai
al mene mato te confuse ai pol mea na ni whamatalanga ai ele o iai se molianga wa mai aloa ia mai i media whapea mai wa walmena le tupe nei le fwoi e whaitia e fwoi le sunga le tato taitai mo meo news e le o manino le lei po le mea ua charge ia king whai popo ma le mai po le mea wa makalia ka kaunga charge mo mua wha ave lo la ia le i fina le o la ue e loka al mene le wa loka e au noa ma se mea o sau o ia o le morianga lea o uso ia tōlua o le la tau pupulenga na o tala e ave tua pio le mena le ento e fasili e tuai po le anme o toe tolo ai ai le au mai le wha apele le la tolo le wha masinonga nonga winga o lo tau fe sa so le o mala matou po le aton wan me le fai ana ata noa na to fa mama matu langa le pol me e wa ta oto se molianga pol me na o fa manga tu la fono le fa se molianga le paula vale tu langa le o lo to otomanino mai lava i le famtalanga mai le ofisa o le molianga le ila o le tau pule e fa o le maliu i le fionga li pandemia ia mana tu fora vai o tu langa la vai a fa pe o lai e a fo i tau pule o le tau pule nga ia e o no o mai te tau ala ona ekleo leo ia i le la tau tu langa vai o te leo menino le ia i le tu langa lea o te ila ngona e te tau ana malama ia lo ia uma e te tau na malama lo ia uma e le mawhai ona son tau fia fuasesi e au noa ma se molianga o iai o le mea te tau na ona malama mai e le mawhai ona matusisi tau fia ho ile le au noa ma se e au noa ma se molianga ua fasanga iai ile mai tau mai la iai i lo wa la ngona fo ile o la wa umana o la wa umana no molia ile tau pulpulenga le tau pulpulenga ai afa pe o ye se mana tu fo ile o se si tangata fo ile po nisi fo i lo ia fo ile va pe o le ai se molia le uta tira molianga le o le tau pulpule e a foi le fa o le o tisesi awa o le tulanga na o le topulpule fa o le o tisesi e le o se me fatanga nei tono o le a foi o le i tu la fono le tanto o tuno awa lo no winga fa pe o la we topulpule o la we lo to ala e le fai mo ia la le tono a o lo no winga ia o ia o la we ia o ele mafu anga o le e ele me le te mana o e a foi fa le te mana o e fatino o le fa upunga la balale ai o le tau pule o ia mo sal foi la vai foi fa fonga foi il fa upunga le tau pule ia o le pe o la tau nu ai o le me le te lo le tau fai ai ia pe ona o fai atu tele nisi va en o le tula fono o le me na pe on sa no ai le tomaita ia le one su mai le ile ofisa foi le o le loia sili e whainga tai ai ona tala noa mai wai o pe o tūranga i le o te tō po ai le mata o pule i o man tuele sa o atu fo ile le e whaise whai unga fo ile le ile whaise whai unga fo ile le ile vaenga lea ina ia pe mawhai ona tatala mai tua ia king whai popo ia male mai sione ia pete ia ne tula i mai ai nisi vaenga i e ono fisiri i le tūna fono wasa sa wai li poti o le sa ese me fia mala mai ia le loia king fai popo ia male mai sione e foi me sa fia mala mai ia le tamaita ile o leone su foi le official le loia sili ia mai o le mela na sta un fa mala mai ele fionga le fam sino le mela le woye le na o tu fel fam sino ia le o tu au mai tua se i mo na fa la mai le fionga le fam sino le vaenga le i le loia ale malo ma le loia ale tutete ia ona fa o we lo le tu fonga ina le mata upule le mata upule a pe tala mai tua fo ile ia king fai popo male mai sione ia pa pele ai foi wai o le fisili na
pe te tala mai tua pele ai o wa lo te ena pe ele official le lo sili le te tala mai tua o ki fai popo ma le mai sione ia ona o le tulanga fo ile le e onga matunga ia le e onga matunga ia tu inga le tu ia la one le la wa tawa vala mai atu tau leia pol menen sile tuai longo winga la o le mele le mato te talitonu o le famisinonga o na mai ele mea miotonu se foi ia po la lava ia paupunga e famatala mai e sunga e li mamaru le malo i la tou atu la fono fa pe o tu la fono o le official famisinonga le la wa ma foi no mato fisilingia ile lua i taimi lava sa fa ile famisinonga nei ele mauti noa po le ale modianga le la futa mau le modianga la o le tau pulpulenga le la te vatu sa manatu la matou o le afofonga mai lo famisinonga ua famonia o le tulanga le nei o le afai famisinonga pe famonia le taupulpulenga lea al mele tu lai mai nei ele o longa na maoti mai famisinonga a le wa sau nei le official leo fai mai o le molianga lea pat o le sau le famsino pe fulinga mai ele o mana malama fo leo ile fawinganga le la tau chachi a king fai popo mo le sunga le mai le la mato te faatali ile famisino wa famisinonga ele mafaina so na sau no pe tau talaisesi ona la fai famisnonga e te fai tete foi la tu langa le o te fesilingi ai foi tu langa le o fa fonga malu le tunu e tu lo me lu mal famisnonga le pento e o se tau talanga sesi po se mide lava pa le me le te fia i tau talanga le fa pe mai lo o le wa mai le charge leo mai lo vatu o sa tau na mane e luala ia finally story o le story le ta tolo mai e le si tala le sau o le mai ele o manino e sau li si fa pe sau li si tua inga o lo awaia yuso nei a kin fai popo ma le mai i to tono le tabu polenga le a sau li si moringa e lo awai le la te tal tonu ai e le o longa na manino po le asa o ale mele chachai a king fai popo ma le mai se le ngala se yo le so food wono tua mai manino le o te mo tau te enga le mewa e se tanga te o na o masal salonga ia te a uma tal tonunga i le tatou POLOKALAME nei na oni masal salonga ia le la batu ia te loa a masalomia se mea ia o fitaui na matai tu pe a le umi na loka king fai popo ma le sunga le mai ia ele i maliu ses i pe afu atu i le tūlanga lo fai e foi tātou leo o tō tele tangata o mali liu nisi a lai ta tala mai tu o lai mwhai an fife wai le la mo aggressive tele mato tilo po wa matua i malosi tele ina le tūlanga na yuso ia le foi mato te leo la finga o le sunga tato tai ale mela le pe na to facilita atanoa longo winga la o le famau salina la tatananga mata upulea o le asasfulu ono le ftua manino le ai po le atonu ale pa uale famisnonga por sa le atanoa ai o le tulanga na pe nei ai a to le fo o ba le pe ona sa no le foi o le foi facility o lo no winga la o le la tu nei le fionga le famsino interpret foi le ia le fa winga ina le o le na mafuai ona no to ta ofia mai se fa unga foi le o le talo sanga le ina ia tatala mai tua ia ila o ia lo molia o lo noinga la ia o le ao atu la sosfulu no ia no fa fonga foi la le ia po le fa winga ina le fa msino nga o le tulang ia mau ina le an fa mai lo le to mai tai le lo official le lo ia sili a umalona mai fa unga na fa msino ia ona a mai lo le o se aso ia o le a fa fonga ina lo le mata pule po le talo sanga ia e tatala mai tua ia se king fai popo male mai sione ma salu fa pol fa upunga sa ole na e fa tali u mata to se mai fa I unga le ale a fo ile fionga le di famsino na launga te sia I lo le o le mea fo ile e tatia ngale le ile mata upu fo ile se mai ona mai ia le fa I unga le fionga le famsino I nisio tulanga po le fa unga ino le tula fono ia ona saunia tulone o le mai sione ia ma polu malele ia mo fonga ina la mata upu malata sanga le tala mai la oitu ia le la wa manino mata vai
te le fo le watali le ofisili ia e le olonga na pa utonu le morianga lea si ia o le aso sfulonu o na whaali liu mai le sunga ia po le fionga fo le whamasino le angafa ma le tūlanga po le atonu al whawinganga o le morianga lea wal mele nei a sa rovo peia le wa mo ire mea ia ale fa se famsino a o peia o foringa mai o kiuti le uso ia kin fai popo mare mai ale face famsino i le saure le tala le sawai e foringa mai pe foringa mai wanga salana ia uso ale face mea lua wa umi tele ona tu ia kin fai popo male mai tono le pele a lava o le ase matu ia tele o le atato te lori le ai se mea umi ai ia te lola lewa maua tali o fasili tato talo ia le aso sfuluono i o ti ai ia lo maua malosi ala mese fo le au whaafonga po le atonu an molianga wal teminei e mwhaina o whaapea atu e mo ia lewa mai ia molianga whaapea o le tau pule ia o te le whaapea o te e atu o te le awai se longa lava o mai le aso sfuluono ia na whaafonga fo i leo ia malu fo i le tua malo a se saunoa fo i le lo ia a le sunga ia kin fai popo ia atonu se ia tua inga ia o te talitonu a se nongo vinga o la toi pa ua tu le rula au i sunga i li leo ma la to meo fai ia kin fai popo ma le mai ia ele o talo ses ia tau no la metonu o le ala te lunga mta upu lea atanoa ma le ava ma falo o inka lesi leva le mta upu lea ona lesi mta upu fou wa leva te nei mta upu e fou le tūranga le ia tau pulpulenga ia po masalomia fo i uso nei e winga i le lamatina o soifua le maleola le tato taitai a o le mta upu lea na amata mai ai nei au sitalia nei i video fo i sa saunia kin fai popo e matuilong ke o le batula ke kin fai popo fa popo koai ma le tusi lea sa fa pena tusi le panta i ona atua i ai le fionga le li parmia o na sau ele fa pena me ta pu se yo o na tau no atu kin fai popo i Samoa i na fa pena la ia lea ona mo ria lo kin fai popo ni molianga se fuma le fa o molianga la ia se funu mal fa na fa pere le tala na traple se funu mal tolu ono ia so le tula fono uma sa fa tino malele polo malele to tono sini Australia la le fa nga le fe Samoa ai tasi nga molianga na to molia ia sunga ia king fa peola na vilo sa fa Samoa o le mena le silina mato fa no ai i le tulanga le nei e pe folinga mai wa i kaka kele ia le mta upule na i sunga ia kin fai popo ale titia le video sa na fe Samoa a fai la solo ale wa e moi fole ata wo so mai i le media ia na mo fo faule ia chawa ia ole a toso ia le mta upu a o 11 town na fa mo le mta upu sa ia na mo fo fau ata noa ia chawa ia o te talitonu o ia o Maota mai na o le fiafia o le tia po le whanongongo le vesi o le tatou ATUNU'U a whai o mātou i whafo nei a o tātou i Samoa whai o le whiita me o Samoa i le talitono atu mātou nei o lato tala a o le whiita whai o mātou nei le talitono me o tātou i Samoa i wha mātou talitonunga piwa ave a whapene mtapu pe se tsunami e oso mei Samoa a se tsunami whai latu nei Australia ma New Zealand mai se ATUNU'U o vevesi ia o vevesi ia le ATUNU'U nei a mataupu na ia lea o sawa whamatalanga i le vā o le media tātou media ko whāmo mai Samoa me se whoni tātou Maota Viiga nei Australia nei ia so manatu pe wata tauna whaisinga venga atanoa ia fau tuaina fo tatama ele ia se le alofa le tatou palemia ele ia le alofa le tatou taitai al malo no tangata valea e na te mafofau na te whaia se me whapena le taitai al malo whapena fo i se taitai na se taitai le alofa na te le maua le nganga i lana ATUNU'U na ia le manatu o manatu e te taun whaamo i ele mtapulawinga whaamo e whaamangalo wa o ia mea umalava e ailo na iunga ia o le tangata tauri lui a atanoa e pale mata tu long la mat whaafonga le ATUNU'U o ia mea umata te vai nei ia o lea na a mata mea le mta upu ua uma whamisinonga kin whai popo toia kasi le mea lai mori ai e mui fuleaka na wa ke volok mal maute le o mau whamatalanga lo whai le ri pale mia tau whaafefe mai whamatalanga e whai a nea tuli au pui a nea uso tu lauta uso atu le ftalanga ia tapulua o lea lau te talitonu e te pele ta whaita wala i le fina ngalo le tatou taitai
te loa e te tauna sa vali te tatou media tauna tatou avesina tatou tualalo wa ono whalongo o foi mai foi nei fai au na taupu nei ele mau ase tali lele ne vina im taupu foi sa anga e foi o lo fa penan ve vesi au nem taupu o le fai ngofia ia pe an tatou fa soa foi lisi po atanoa a mai ale anga o Yesu pe ne fa mai e mau Yesu na mai atu o le mene anu fa mai Yesu i tu fa nei me fa matunga ia te longo winga o mele lei uma na fa Yesu e fa manatu e tatou ia mele o tupu mai nei ia na tatou fa manatu ia ai te loa te tauna fa singa venga la se to fa la o fionga malo fa tai to le fo e mani te le mele na e ve sa uno fo ia o le tamamalo na tali i e se manatu fa pe fo ile le pe ona e sa uno ia e sa ia le manatu ia ua fo ia wa no o le me fo na sa manatu ia fo ile le fa pe awalanga o leana fai le whamasinonga o king fai popo. Leana ia ina mai ia tua inga ia le sa ia fai mai e pepelo ma se umana ana tala ia na fai e winga ile fionga ile li pale mia ma tua inga leana fai wa o le me tonwa na lea na nga ia le mata puna fa pe tai wa uma ina ai te lo to oso lo ia king fai popo lewa mo to oso ma fe mai ola to ave se uma la na fa mtalanga la le na fa pe wa ia ina ma iona ia na tala ia le na fa ile sa e te lo pe o le mea tonu na le wato e whaate tele ai nei la ia le whaate tele ai nei la le mata upu. Mai tātou tele lo fo i wai moni ai lau sanonga ai il manatu fo i ai le mea fo i le ne o te o tātou o fo i le whapea o le tamamalo na teli o le tamaelo tu whamangalo i lo na teli. Ai tau foi na mo ele te li lo so fa mana lo ile a fo ile ma one i wa pe al me lo te va vai tu pe la vai ai ma pe la vai ai pe al me foi le o le fa tau te o le mo umana fe mai e pe pelo uma ia tu inga ia sa ia faia a le o to mana tu to ave ese uma ia la fa talanga na foi le a fo yo lo no inga o mana tu ave se lo no inga la wa ya king fai popo ia le mana tu fo le to e mai umala a wa fo ia fa talanga ia sa fai a va pela o le tama le tunu o le me o te fai o le me o te fai fo le pe fa pe le wa yo e mai lo wa tali i fo le familia tu se uma o tu inga ve pelo le tau ia me sa fai a le lo tu fa longo mai nele o ye le mana tu ave se uma la vai ana fa talanga le ana fa mai pelo ia na tu inga le sa fai mai o te la ngona fo ina tu le fo o le fo o la wa tili ai ona te lele mata upu wa tili na te lele mata upu ai lo la mana tu a fa pe wa admit te fo e king fai popo ia na tala ia le moni male sao ia fa no o mai na le mata upu fa la vela vela o fai ka wa tu ia o le o to fai mai e mana e ave se umana ia fo ia na fa matalanga ia na fa pe mai le moni le me lo no winga ia o mala o fa winga ina le mena o lo no winga au fa pe o mana to e se uma fa matalanga ia na fa le moni le ia tu winga o lo no winga o fa pe mai le moni umala tu winga I mean I mo ta to wa ta to wa ai na si fanga le tu na te lo le moni ma fa ma o le mata o pule nei ai ta to te fiu fo tilo ai ma fai mana tu ai ai ta to te le o lo tu mai o le vaenga le o le ale me o le o ai ai lo la ngona to le fo mai ma nei lo suggestion ile TAIMI nei o le me o le na fa uma fa uma ma fa ngalo
mai ai al fala vela o le la o toe o le o molia le si wa ioina wa pela o le si mele na o le wa ioina nei le si ia le le wa ioina nei ia ona molia nga ile a fo ile mata o pule a o le a foi wa to io ia le ile o le a o fo io o alatise vitale le ana tangata valeina le minsta fo ile lo kapene chale sa ia le SRPP le na fal pui le se fulu tau sanga palola mai tuaina wa mai le se fulu tau sanga ai te wato wona to solia ia tulanga o lona palola le wato ave ni tal fal pui a le la fe mai le fa upunga wa malie o le a moli mau te anga I oile ia paulo malele ma le maisione ma tasi le na isu fo le tatu te tilo ia pe mo ia mal famao ni le mele na fai le tau pulpulenga le nei wa o le wa io wa o le wa io ina le seri le afo le wa io ina ona molianga ile mata upula valea o le foi wa io mai le ile o ala tise vitale foi le a moli malo ma leo nga ila ia foi ia king fai popo mai foi ma le maisione ia o ina le tatu te to ma fo mana tu foi ile tulanga o le tatia mai ia le mata po mo ile mai se sa foi se fai unga le fionga ile fa msino le la tatu fa longo ia ile susfuon o le masino ke topa o le foi o lo ina isi mata upule tawa ona fo ia fa lelei ia mata upu ye lu wa sama nei tele lo sa no ngela mai mawe pe ana fa mai lo king fai popo il tono fam sinonga ia family atu o awe sabe pelo uma tala ia na fai ele mo ifo ia tala ia na fai mai lo ngal mata upu ma wai fo ele male fam talanga le ana finanga lo le pale mi o le la vai fata li mai ya king vai pop po a fer wa tuai ya ai fo so isi tanga tol tanto tu no fa mai a fo a fo o le fa mai king vai pop no yo wa sa no fa pal mi le yo tu ya fo king vai pop tanto te le lo pe aisea wa le alwai wa ya if afa pena o fai le famsinonga sorry pe pelo uma tala ia na fai o tu inga ia na fai le fionga le lipale mia umalo o solo le o solta vale o lo fiselo lipale mia mo lo fai ino le mele te manatu ia wia ia ai peta ia nela ia o le vai na o le tele o famtalanga sala tu le ai lo ia ma se me voi le o fa pe mai ia o sa o le umana lu king fai popo o le fionga le lipale mia pele ia lu king fai popo le fionga le lipale mia o pe me umana le tanto te o le tanto te e fa solo la tanto vai e pe moni mal fa ma oni ai pe mena le tanto te mai mawe pe ana fa pe na admette fo e king fai popo le na solo ia lo na moliang mai mo pe na admette umalo alu le fionga le pale mia no fai se la tala batala noia la we fa ile mea ia pone ala vala ni sitala o la wa mai tau ia ile atunu la fo filisilane le fionga le pale mia o le umano atulo na tali fai se la famtalanga fa umale mea ele sa fo ia tu inga king ai fo ia a king fai popo ia teilo ia to le fo pe o le teilo na mana tu ia wa ye si me o tupu mai o le ke la ngona le la fainga tai nei le mata op ai na fa pe la wa tai ia mai le te mil na le na et meta to no fam sinonga king fai popo ele sa o male moni tu inga le na ia faia le o te tali tonu o le a fai whaafunga ma manu malpa ia mawalunga se o tātua tunu atanoa tu lou lava le whaafunga anga le tunu o tātala tala le mtapu nei ia o te le se tia i tai maru tu lou
ele se tia foi fafunga anga mal support o matoi fafo isi ni tala e mai tu sal tu langa le ono tu langa le nei matalia foi atanoa o le tele o te me fai famas no nga Samoa mai mau pe na o mi de to tonu le mele fai mai e tala ia o sta mai alto tele mi de Samoa e mai fafo no mai lo le fafo fai fa matalanga i fafo o le tele ala fa matalanga e winga ia king fai popo e ave se foi e tatou tala peipo na sa no mai pina le tulanga le ia e foi lai tala fa pe wo felo ai kin fai popo ma le sunga le tai el malo ia o le sa le sistemi e yes sa le sistemi ele ai le ala te manatu o tele o mei mato te vava ai tu lunga le temi o mai famisnonga e tele lava na mai fafo fai ta totala fafo auto tonu sa tauna o ai lau tu stala e ri kon mai tala kin fai popo na fai fa la wi lo man mamalo sa mo fafo mo so se tula lang o mei sa sa no kin fai popo to tonu fa famsino ia mauti no pe me mato nei fafo nei batu le TV pu ele lei wa o malava me te tawena mo mawina no minga mato a masalo mia fo e mamalu le tunu ia tala fa pea o atoe la cooking fai popo fai se fa matalanga to ese nei ai me se tala fa pena o mato va ai lunga o fa maunia mai na tala o tala lava ale media de mai pe ia fa le famasino e mai ele tala sa le fo se tu singa o mai lunga mai alo ia pe o famasino ngalo tu si mai pe o famasino ngam no pe afai e mai lunga sa avali tu si mai o le unga le famasino o mele onda tupu le ma se tu singa pe mai ton famasino ia wat fa fonga anga le tu o tala lava ia media le fe mai pe folinga mai la forin lava toi ai lo ni tala matu tali tonu e ma nei ale anu sila fa ata no ile mafo anga ma to le tu si ale na masalo mia ile sunga le palmi ona lava lo ta oto ai le fi nau king fai popo ilan anko le ala manatu ai ato e mai tuale mata upulea mal mata upu wa tupu mai nei ia e tatu le tau no se unga le longa winga la ave yam ma ave fa pe le ala no manatu e lo pero le ava no le ia ia fa moe le nem tau wa ele finale tau le poma la foi ia kin fai popo pe la fo le pale mion malo sambo o le ia tia wa ia I tupu mai e o le tunu a mese foi ia tato wa ta tau ana fai singa venga wa afa pe ilo mai se o le sunga ia kin fai popo ia ai le ilo mo foi se o meia le tua ia la to se ma o minem tau le nana ia se manatu sa avati ai ia e lua le tua le pelo ma ai atano ai umale le mama le tua pe sau tala fo nei melo watu po nei pe to fo itua po fe tu ia ma ai a le nganga mawalunga ia le ia se me fenga tai lo mo le tua e ia lo tal tonunga ia e le sili le toa na te pu le alo na le olo na lo le toa na te pu le lo mai mau pe fa pe o mau le tato tai tai le nafa fa upunga e le sili le toa na te fia mau le sao le toa pule no loto ile loto fa mangan fa pena for sunga ya kin fai popo tanga tele le media de sau e tu inga kin fai popo ai mate tal tonu nga ongi kala lava tala mai va tu lo so fa le tamaro na on tala mai va o me finale ia ele o mauti no ma na ia le mele na mai nei o le so furu no le na mai sa o la mai tonu fa famsino au si tala fa pe o ia e anu nei po ta fa so nem ta ele o se me ia o te manatula ia tatia tu pe ina ia o tafa I la o fionga tanoa ia se tatonuna fondei POLOKALAME ia pe le tafa ia le finangalo o mide uma Samoa tatou au fatasi abi ese tatou mau tatou tama I le ATUNU'U mlia ia lo no finangalo a tani mai ia le fa na wa tu ni ma le a tani mai la le ko vaku I me ai ma mele ia o te manatu foi il tala foi le wi fa mo mea e le mena tala fusia I loa ia le tulanga o saule tali I sa fa mo mea ia ina la tuli fa pe o le tali I le tama a fa fel tama le tali ia te lo fa ngata I ta tu fai le mta pu ta lo ia malo ya tu dia ia le asos fulma le ono le o le masina o ke topa ia se ia mai ai se fa mamla manga mai le afiong fo ile famasino ia ona fa pena lova le ona fa nga solo fo ia le nei mata o puia mata to talo sia ia wai mana ia tele le mele le sauno ia le me fo ile le mo le nga fa mangalo
ele tamau le tunu ia le ngata foi le o le sunga ya king fai popo ia mai la to ma wale la telea le o te utu na mai le mele o le tau pule la tu pule fa o le fa o sis tu langa le fetau ia ale mea ia fo ia la vaile e ma fai ana fo ia tua pe a fa pe e a fo ia ngang fa ta simono tu fa ta si fai ia e tatou talo si ia ia fa pe na tu la e mai le tu langa le nei se tu langa manuia ia na ma fai na ma wai le fia ma le odi ia ele ngata fo i le fionga le lipa le mi ia u fa pe na fo ia le sunga king fai popo ma siona inga wale utelo ia wa levana ona tua le lia lona ainga ho le ai wo leva na fio e vai sian to lua ma sian fa la ia le la volo tau fio fila vai nei ma lo sa no le lua va se lua o te fa longo atu le lua mata up ia peita te fo ringa mai wale ma won tanga ta sa o e mori mawina le tua inga ia wa fa nga pang tai to e mori mawina tua inga o isi fo i pang ta ia ala wa yo ia wa fa longo manata non be la ngo mana fa mata fa long ai wo mana tua la vale misale usi ngali ina Samoa e New Zealand ata noa ma fa fonga mai fo le malo le atunu ia o misa nei le ngali ia oso atu le toya ina fo ile wo fasil lo matua ia lo matua tua o se soani ma fai mai o te malo le sa malfana ia maanga kapole le ko inga lo makua i le potu sa lo matua ia ko inga ia palaka le ipoki wai le se mekele palaka nga ia ipoki nga ipoki fai nga ipoki ia marikiro ako le o ke il ko inga kikiro o kurka vale leo aka fe kuli mai fa fo leo mafanga o mai leo ku fai ko ala aku leo sko inga kala fai ko fai mai la ia leo o leo o mato o mai le nga le sali poti ato toa oi o nga ke fe alwa i malfanga i fale e fasielo to lua fai mai lo sko inga la fa le kau kala palang sko inga kau kala ingilise sko inga fai mai lo masko inga oh you come with your can but me no can fai mai lo le kana leo langa le na wala watu tua o united fair wa i malfan fai mai lo tala to ina o kere i fasia se fanga ia lo ko lua nga ka ngoa po o le lo la to ina po la mena fai nga si fa ngori marko inga fa mai I love my wife I just fa pi lua lo le ni marto ina fa pala nga po marko inga ka ngoa fa po ma fa kai ia po i pela tu la ngala le lo mi sa ta lo fa pele e no story la fianga ya le sunga ai nu I love you king fai popo and the party ai mai lo yeah pe ye lanto ai ngai te alu ia ye malo vevesi i ai ia o so lolo sto ina ilana wila malo ia manel fa fonga mela tunu ia o pala vale nei le upsa ia to ina i le malo la tunu fo ia le kwa o malo la na wila ia ai wila vai le ia tatonu le lo fo le atua so ani isi awala tele awala le atua e malo si lava le mea moni ia lava taimi vai ele mea ele fa maoni ia fo ia wala le atua o mai ia lona sosoani ia se tatou le fionga le palimia se tatou malo ia ai me se fo ia king fai popo talo fai ia le mai ai ol mea tonu le o taunu ai le upfo ile o fai fua ia le isa na sala ia ai lava ile mai mas tatou pese na mo le toia lo faanga mo la tau uma lo mafuta ma te ton fo ia o le ai se avanoa mo tatou to POLOKALAME o tala tu la fono ia pe tala stato tala mai tu la fas se tu la fono ai mas tatou pese le to vai fo nei taimi Mike ia an sai mai atanoa se itata to pese le ia tu foi le de un tato lenga an sai menunga lenga
To iwa minute ona tale o le itu la iwa nato whaafonga mai musika matangofie a si ufonga matangofie fo ia o le ola toi fuata ina ia po si vaenga sia o lo Tasi le pese sa po ina tato POLOKALAME Maota Viiga ina nganoa? Ia ai molinei taimi atanoa ia talitonu wale lava taimi talai tato tofa ia e le langona tu atu le avanoa ila wafionga atanoa ia mai ia walo faanga le malo le atunu o lo faafongafonga atu i Australia nei ia mai tu e fiol nei ke lo pelo o tele tato o unanga ia on fa mai atu ai fo ile ma tato tau ma vai ai atanoa Ia wale lei fa tai lava i ringa noa ia fa tai foi fa malo foi il tanto o tunu fa fonga mai le tu la o le AFIAFI ia fa tai lava mole ava noa ia a foi momona fa ia fa talo fa foi ia mole foi lo fa ngai le atani foi a Christmas cherish i oi Brisbane ia le ngatelena o foi o Brigham le mele ia ma Andrew ia ma Jess lo fa funga mai i Brisbane foi lava ia ma o mato ainga i New Zealand ia le ngatelena le sungia pakipiva ia ma le la to foi ainga i Kilani i le neitula o le AFIAFI ia me se foi o ainga umala o fa fonga mai o fela vai nga o le ke lope o lo e ma o mai ai fa sala longa le nei le jei fa foundation ia e nga tele na mal POLOKALAME le o le Maota o Samoa ma na VIVIIGA ia nei foi aso sa ia fa taila le fa fonga mai mo le tanto tunu i lo fionga to le fo ma sunga ile no le nei tu la le FIAFI ia fa malo atu le motato POLOKALAME le wa blam fai ia manuia la fai ia fofuanga o le nei fo i va yaso wa yai ia ele ngatel na o le tato tunu o lo ma o mai tato fa se le longa nei ia mai nisi fo i va nga ia Australia me se lava sini o lo yai ia le o lo o fa pena na a mata mai ai le tato so ta inga le nei tu la o le FIAFI ia tau ina manuia lava fufuanga le tato tunu ia mo se tapo inga le lava mo le tato talunga le manu Samoa i le FIAFI o le aso lua ia o le vai aso nei ia maua fo ia se TOFI le mu le tato tunu ia le ngate le na ia saunga le mu fo le tato tunu i feo inga i feo mga luenga a me se fo i o le whanau ia onga o lo anga ia tu ia onga i lea tae au mo toi anga i mai i Maota mawhale o le tato tunu ina ua mai a o onga ia tato maua whaatasi ia se vai aso FIAFIA ma le file mu ia ona tato toe whetapa ia i fo i lea i le vai aso i le aso sa o lo mua ia ai whaso i fo ia i le nei tu lao le FIAFI Ia, le nganga lava le tasi, whaftai tele lava tanoa, whaftai foi mo le whawanoa ino le tato kou FM, whapena no longo pupu li e foi le mamaro le tato tunu, ni mea lo tupu sine, me se foi le whalawi lo atu foi langona, a whaafonga mai foi le mamaro le tunu, isi u fofonga o e lo no foi sini a staria, le nganga mawalunga lava e lo fungia le tua, le au nanga lo whengai, ma le se foi le tato kou, a Famo FM ia whapena whamania le tue mea umanawa te whaia tanoa ne fwoi sa tūlanga fwoi sa iai lewa tue fwoi mai lau tāle ni masani ia o tala moni na walo fia whaafonga le tunu o whaafonga fwoi lea o le tua iai tātou o whamatalo mea sao ia wale malam lamo nai ta mamti nā mātua ne leu whātou le whionga ia nganoa ia po le whionga fwoi tausala le sunga ia inu ia whapena fwoi au nei tatu toi furai leva ya so atano le lofa mananga leo le tua e so fui mo terminei so foi pesele tatu tama vai ya lofa toi foi e king fai popo male mai ia mal malo le tunu ya no ya fa pia foi ya teisi ya ma o le tanga mai vai puna ya tatu toi furai fui leva ya so